20 Uhr, 20 Uhr, 20 Uhr. Mitten im Horror-Oktober, super, weil der Tag heut eh schon so gut war. Es is a Wahnsinn. Schmidti, Schluss! Nein, aus! Pfui Teufel! Was, halt, jetzt pass Obacht, wir fangen mal da an, bevor es wieder eskaliert. Donation-Verbot. Warum? Weil ich euch gleich was zeig. Der Bamomino hat schon wieder umeinander subscribed. Ich weiß nicht, was das wieder soll. Welcome to the squad. Habe! So, das muss gangen. Nee, nix da! Schluss! Ja. Ich opfer mich fürs Team. Dragon Cry, merci dir. Ich bin's, Birger, grüß Gott beinand. Montag, 20 Uhr. Zeit zum in d' Hosen pulvern. Nein! Stop it! Ich mein's ernst. Um Punkt 5 nach werd ich euch was kredenzen. Ja, spart euch eure Donos, please. Please. Was, wie viel? Herr Austrian, das war der Beste seit langem. Austrian as always! Dankeschön! Alter, du musst irgendwann einmal aufhören, jeden Montag und Mittwoch dann 50 Einer zum Scheißen! Das geht so nicht! Habt ihr schon wieder keinen Dono-Sound? Wo? Warum geht denn der schon wieder nimmer? Ich hab nix da! Doch, ich hab schon was da. Scheiße, ich hab tatsächlich was da. Wart, wart, wart! Da is er! Is er da? Ich weiß net! Is er einfach mit da? Ich weiß net! Is er? Wer is denn überhaupt? Ich kenn mich schon wieder aus, weil die Scheißliste schon wieder. Im Ernst, Leute, please, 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 stop it! Ich muss euch was zeigen! Es ist so wundervoll, es ist so wunderschön, ich hab den ganzen Tag Zeit in der Hosen gehabt. Den ganzen Tag! Austrian, merci. Hanuta, merci dir. Panda, merci dir. Breitis, merci für den Resub. Herr Kraus, merci für den Resub. Schluss! Oh, leck, der Mitgliedermontag. Ich weiß nicht, was da schon wieder los ist. Es gibt schon wieder was umsonst. Freunde der Sonne. YouTube kostet euch jetzt dann was. So schaut's aus. Alter, die Vorbereitung ist schon ziemlich heftig. Erst hier mit Adblocker, da Adblocker, hier. Die Leute, die sich natürlich einen drauf schleudern, weil sie sagen, du nimm wieder Firefox mit Adblocker. Du wirst dich auch noch wundern wahrscheinlich. Flo! Kannst ma du sagen, warum I donate, obwohl I ma grad a neichs Auto kauft? Weiß ich nicht! Genau, weil I behindert bin, lol. Ja, okay. Ich wollt's nicht sagen, weil wenn sie wieder sagt, du weißt, der fette Trottel im Internet, der hat mich beleidigt, da 10 Euro. Flo, du gottverdammter Narrischer, Dankeschön. Löwensepp, merci dir, habe die Ehre, Birger as fuck, einen gruseligen, asozialen Stream, Wasserbier. Oh, trust me, der wird asozial, oh mein Gott. Herr Bachhuber Sepp! Merci, Licht laut, Hosen drunter, Zeitung aus, Sound aus, richtig. Wir haben übrigens heut gelernt, wir legen mal ab jetzt Schwangere unter. Ja. Wir können die Läden die zwar zusammenputzen. Huh, der war bös. Flo, merci für den Resub. So, Schluss jetzt. Phase 1, Leute. Letzte Woche ist etwas passiert, da gehört einmal kurz darüber gesprochen. Da hat jemand aus Versehen anstatt 25 Euro 250 hier einer geschissen. Basti, Schluss! Diese Donation ist nach wie vor nicht bei mir aufgetaucht und aber von ihm abgebucht worden. Das ist so richtig lustig. Weißt du, was wir jetzt tun? Es ist schon lange nicht mehr gesagt worden und da geht's jetzt nicht darum. Schluss! Was haben ein Motorrad und ein Nasen gemeinsam? Beide arbeiten nur mit einer Kette. Wie findest du das, soll der 16. Oktober 2023 sein? Ja! Basti, merci. Sandra, merci für den Resub. Zirngibi, servus Bier, komm mal 2 Minuten im Stream sein. Okay, bye. Merci. Leute, danke schön. Please. Was? Hast du die Cam an FPS-Limiter an? Was? Warum? Nein, das ist hinter mir im Übrigen. Oder was meinst du? Mister Far, was meinst du? Ruckelt die schon wieder, oder was? Stimmt doch nicht. Ist alles wundervoll. Was ist Bremsspur-Squad? Ja, ich möcht's euch gern sagen, aber hört's einfach nicht auf, mit Geld umeinander zum Scheißen. Kruzifix nochmal. Jetzt kommt der andere. Herr Stammstamm, merci für den Resub. Dragon Cry, merci für den Resub. Hast du nicht, sag mal, Mister Dragon Cry, wie oft resubst du eigentlich im Monat? Ich weiß nicht, was das ist. Wahrscheinlich hauptsächlich 28 Accounts. Maxwell, Birger, schreib mir nicht so. Das werde ich dann schon verzeihen. Jonas, bitte, bitte. Servus. Servus. Danke. Servus zurück. Bitte. Aufgrund dieses Unfalls von letzter Woche, Ich bin immer noch in Kontakt übrigens mit dem Herrn Köth. Er gibt mir Bescheid, was da rauskommt, das Ding wird reklamiert, et cetera, et cetera. Da bin ich letztes Mal nämlich übrigens kritisiert worden, dass ich da so gesagt hab, tja, Lehrgeld habe die Ehre. Da bin ich mit dem Wangel verglichen worden. Und wenn die Scheiße losgeht, dann scheiß ich em jeden Einzelnen da herin ins Gesicht, der meint, ich weiß es eh, wie es ist. Okay. Bitte, Panda, merci dir. Hab dritt, dei Panda dem Lifestyle wieder zurück vom Fronturlaub. Ja, ich hoff, es war nicht so ernst gemeint, wie es sich anhört. Merci dir. Und zwar, bitte, da geht's jetzt nicht darum, dass ich mehr Geld krieg, sonst irgendeinen Scheiß. Schluss! Fix, ich kann nichts erzählen in die ersten 10 Minuten! Ich raste aus! Marcel, mir ist wieder ein Resub. Schluss jetzt! So! Please. Da geht's jetzt nicht darum, nur mehr Geld kriegt oder sonst irgendwas. Bevor es Auf der Bierbink steht ein kleiner Besoffener, der Eselsbein. Ah, hoppala, das ist ein neues Mitglied. Hallo! Tobi, merci dir. So, nach dem Tobi wird jetzt der Ton ausgemacht, sonst raste ich aus. Und der Lurz wird auch ausgemacht. Ich flipp aus. Ich flipp aus! Merci für den Resub, jetzt schleicht euch mit einer Scheiße! Kruzifix nochmal! So, das kann ich leider nicht ausmachen, kann ich das ausmachen, kann ich ausmachen. So, Alerts sind jetzt aus, wer jetzt da umeinander pfeffert, der ist selber schuld. Achtung! Benutzt, wenn überhaupt. Ja, wenn überhaupt. Ich weiß nicht, wie oft ich das noch sage. Es ist einfach lächerlich. Ich sitz da, spiel Computerspiel oder was soll das? Weiß ich nicht. Ich weiß es nicht. Egal. Leon ist noch ein neues Mitglied, der kriegt noch Privattröte. Pass auf. Merci dir. Benutzt den Donation-Button in der Beschreibung und nicht den YouTube Super Chat. Das hat mehrere Gründe. Und da geht's natürlich, ist jetzt einfach, da zu Hause zu sitzen, ja, damit der fette Trottel noch mehr Geld, um das geht's überhaupt nicht. Letzte Woche ist ein Unfall passiert, dass jemand aus Versehen ein Nuller zu viel schreibt. Kann passieren und das glaube ich auch, et cetera, et cetera. So, wenn du das über den YouTube Super Chat machst, bist du, wenn du Pech hast, gefickt. Ich kann's da nicht zurückschicken, du kannst das nicht zurückziehen. Okay? Das ist einfach Behinderung. Abgesehen davon krallt sich von diesem Betrag 30 Prozent YouTube und 70 Prozent gängen an mich. Ich bin mir nicht sicher, ob die Intention einer Donation an einen Streamer, das gilt ja nicht bloß für mich, das ist jetzt übrigens bitte auch bei anderen Streamer, die ihr gern anschaut, keine Ahnung. Nehmt den PayPal-Link her. Oder das ist nicht der PayPal-Link, sondern das ist einfach, das ist der normale Donation-Link halt einfach. Der ist in der Beschreibung da unten und nicht die Funktion bei YouTube. Mehr gibt's jetzt da eigentlich schon nicht zum Sagen. Es gibt andere Streamer. Ein, zwei. Um ein, zwei, was weiß ich. Fix ist diese Blärerei heute. Ja, et für en Schleck. Da bin ich 5 Minuten da, muss ich mich schon wieder aufregen. Kein Ding, Daniel, wer denkt, dass du ein Depp bist, ist raus. Was? Auf alle Fälle, sollt dann sowas da passieren, kann ich das per PayPal zurückgehen lassen. Über YouTube Super Chat kann ich überhaupt nix. Ich seh zwar, hier Donation, sitze ich da, okay. Das ist nochmal, wenn jetzt irgendein fettes, auf seinem Fliesentisch sitzendes, arbeitsloses Arschloch Kippen stopft und sagt, damit der fette Trottel fürs nächste noch mehr Geld kriegt, um das geht's nicht. Weil von dem PayPal-Betrag geht ungefähr an den deutschen Hurensohn-Staat genauso viel weg wie an YouTube. Aber lieber geb ich's noch dem, anstatt, ja, wobei, da bin ich mir nicht so ganz sicher, muss ich ganz ehrlich sagen. Aktuell. Sie wissen schon, okay? So, nix gegen Fliesentische, ja? Nix gegen Kippenstopfer für deine acht Kinder. So, und jetzt mal so gemacht. Schluss jetzt mit der behinderten Umeinander-Donaterei. I proudly present to you. Mir hat der Chris heut überrascht. Jetzt muss ich den Chat ausmachen. So, Chat aus. Mich da so drüber. Ich zeig euch jetzt was. Er hat mir was gezeichnet. Wer kennt den Chris nicht? Wer kennt den Chris nicht? Du bist raus. Also nicht der Chris, du. Er zeichnet für mich schon lange, wie soll ich sagen, die meisten Merch-Motive, die Karikaturen von mir. Und heut hat er mich mit was überrascht, was ich nicht gewusst hab, aber vor allem schickt er mir Folgendes. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben endlich Hosenunfall-Merch. Es ist dieses Jahr sowieso gar kein Merch gekommen, da hab ich mir gedacht, weißt was, das tun wir jetzt. Ich weiß überhaupt nicht, was ich da dazu sagen soll. Das ist, glaube ich, ich bin mir nicht sicher, ob das oder der LeBron das beste Motiv ist, das er mir jemals gemacht hat. Also, er zeichnet da mi und so weiter, den Rest, so frei bin ich auch, den Rest hab dann ich zammengepimmelt mit den Stricherl und so weiter und so fort und hab halt das dann als Motiv gemacht und das Poster auch. Gibt's birgerwear.de ab jetzt. Der Chris ist der Zeichner vom Trachtman, das ist ein bayerischer Comic. Und ein bayerischer Superheld, der seine Kräfte durch Halbe-Saufen kriegt, da kann man auch mal reinschauen. Schot über-fucking-haupt net. Einen schönen Gruß an den Chris und ein vielen, vielen, vielen großen Riesen Dankeschön. Eigentlich wollt er mir ein neues Thumbnail damit zeichnen. Da hab ich gedacht, das ist sauber zu viel für Thumbnail, bist du besoffen oder was ist mit dir? Da hab ich gedacht, basteln wir sowas draus. Ich hoffe, es gefällt euch und wir müssen den Horror Oktober ordentlich huldigen. Ihr wisst, das passt mir normalerweise überhaupt nicht, wenn so kurz vorm Jahresmerch, vorm Jahreszusammenfassungsmerch, mit dem wir auch anfangen in 2 Wochen. Am Mittwoch in 2 Wochen fangen wir an, den zu zeichnen. Da werden wir wieder ein, zwei Streams machen, damit ihr seht, Kinder, ich zeichne da ein bisschen was, den zeichne ich dann selbst, dementsprechend beschissen. Also so wird er nicht ausschauen. Sag ich euch gleich schon. Aber da geht's um den Willen. Ja, der Wille war da, er war stets bemüht und das muss ausgegangen, richtig, das ist das neue Wort. So, und jetzt halt dei Maul mit der behinderten Werbung, Birger, was ist denn das für ein Scheiß? So, bevor du wieder Donations umeinander wirfst, weißt du eh, was ist. Wo tu ich jetzt mei Cam hin? Bin ich behindert? Was ist da jetzt? Was ist das jetzt? Der im Chat wieder einer. Passt. Widgets sind da, Alerts sind auch wieder an. Passt. Bichler, merci für den Resub. Bussi aufs Nussi. Leon, welcome to the squad. Dankeschön für die Mitgliedschaft in der Zwischenzeit. So, ich hoffe, es gefällt euch. Hauen Sie raus. Und was wir jetzt tun? Wir spielen heute Father's Day. Wie erklär ich das jetzt? Letzten Montag haben wir ja einen kleinen technischen Ausfall gehabt. Da ist das Spiel nicht gegangen, das ich eigentlich vorbereitet hab. Und dann haben wir spontan eins gekauft. Summer of 58. Und das hat sich herausgestellt als „Geh, leck mich bloß am Arsch mit deiner lindenverhurten Drecksscheiße. Ich will nach Hause.“ So ist, was ich weiß. Dann hat's geheißen, hey, da gibt's From This Day, der ist auch schon angeteasert worden, da gibt's einen zweiten Teil, den wollte ich eigentlich heute spielen. Der heißt nicht From This Day, das ist ein Lied von Machine Head, egal. Übrigens unfassbar gut, wer gern, ich nenn's jetzt einfach mal Metal mag, Machine Head, From This Day. Picobello! Heißt From Day to Day. Der ist leider noch nicht raus, das wusste ich nicht. Darum spielen wir heute Father's Day. Das ist ebenfalls von dem Entwickler Emika Games. Wenn ich die Musik schon wieder her am Anfang, dann klang ich schon wieder. Und jetzt ist das unfassbar wichtig. Sound hell. Licht laut. Bitte lehnen Sie sich zurück. Und ich hoff, dass wir das heute durchkriegen. Ruckelt die Cam grad bei mir? Was? Gibt's ja nicht. Was ist mit Cam, Alter? Ausgabe höchstmögliche FPS, ich hab einmal umgestellt. Ist jetzt besser? Ah, ist jetzt schon wieder so asozial laut, halt dei Maul. Was ist denn jetzt wieder gewesen? Komisch. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Eigentlich haben wir da eine Fahnenauswahl. Fahnewei. Haben wir da Fahnewei? Und nehmen wir halt das. Ja, da, ja, Fahnewei! Es geht schon wieder gut los. Ist der Russe meines Vertrauens anwesend? Sonst müssen wir's leider auf Englisch spielen. Blöd Selection. Okay. Lauft wie ein Reh am Feld. Ja, das steht aber auch oft einmal. So ist es nicht. Skariana! Welcome to the squad, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ja, ja, Birger, Sound hell. Ja, der Fresh Mark ist noch nicht so lang dabei. Hashtag Hosenunfall! Und ab sofort haben wir im Oktober nimmer der Vollbier-Squad oder Horror-Squad oder sonst was, sondern der Bremsspur-Squad. So schaut's aus. Cinnamon! So, jetzt halt's eure Maul! Kruzifix nochmal. Weiß ich nicht, was mit der Kamera wieder eingestellt ist. Es war halt der Freitag, da haben wir Nippelklötze zusammengebaut, da hab ich wieder alles umgestellt, ist wieder alles kaputt, weiß ich. Hallo, Profi-Streamer, was möchtest du von mir? Wir spielen natürlich auf Englisch. Bitte, danke, loading. Okay, 4 Sekunden Ingame und mir klangt's jetzt schon wieder. Herzlichen Glückwunsch. Ich hab übrigens keinen Dunst, um was in Father's Day geht, aber bei uns am Vatertag, da sauft man einmal. Warum wir da Space Music hören, das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Wir drücken mal auf New Game und schauen mal, was passiert. Pimmelt nicht lang umeinander jetzt, du behinderter Fettsack, und mach hin. Herzlich willkommen! Oh, Achievement ist schon wieder. Was haben wir schon wieder da? Okay. Herzlich willkommen. Ich hab ein Achievement gekriegt, das heißt herzlich willkommen. Sehr gut. Das haben wir gut gemacht. Oh, der Russe meines Vertrauens an. Entschuldigung, jetzt hab ich leider schon Englisch ausgewählt. Scheiße. Scheiße. So, wir sind da. Ich hab übrigens heute ein neues Mauspad. Nach 8 Jahren, wenn man mal das speckige Scheißding aus dem Fenster rausgejietet. Da hab ich mir ein ultralanges Mauspad gekauft, das ist ein bissel flutschig, deswegen, oh, was ist das? Deswegen kann's sein, dass mein Aim nicht so on point ist wie normal. noch weniger Kartoffel. Herr Watschenbaum, merci dir, Zeili, merci dir. Schluss jetzt. Küsschen aufs Nüsschen, Schluss mit Donations, Maul halten, eine ins Viech. So, ich seh da e roti Tier im Is dei Ernst, Alter? Es is einfach fucking stockfinster und das is alles, was ich seh. Dei Ernst? Why? Just why? Jetzt muss ich da geh. Okay. Ja, bleiben wir halt einfach da. Ich geh wieder zurück aus. Da was passiert, wenn wir in die falsche Richtung gingen? Okay, unsichtbare Mauer, ja gut. Der Irrlacher schreibt, Bestellung ist raus. Übrigens, Dankeschön natürlich an jeden Einzelnen, der sich ein T-Shirt, ein Pulli oder ein Poster oder was auch immer genehmigt von unserem Hosenunfall-Merchandise. Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen. Darum hab ich gesagt, stop it mit die. Schau her, fuck, jetzt, Birger, wie behindert bist denn du eigentlich? Du kannst dir nicht mehr seinen Namen merken. Austrian, 50er zurückziehen, zwei T-Shirts kaufen oder einen Pulli oder was weiß ich, was du hast, hast was davon. So. Wir gehen mal langsam auf die rote Tür zu. Wir wissen nicht, warum wir das tun. Ist ja schon wieder so beschissen laut, dass ich. Der Herr Scheiße. Herr Kurt! Halt doch dein Maul dann! Hey Birger, so, is richtig, stress dich nicht nei. Doch, tu ich! Weil ich mich nicht als Wangler bezeichnen lass. Ganz einfach. Herr Kurt, merci dir. Schluss! Und du schon gleich fünfmal Schluss. What makes people go back to the past? Parental home, first date, family picnic, going to the city of faith with a child. These are warm memories, but only if you're happy now, and if not, then these memories tear your soul apart and do not let go. You want to go back there and be happy again, but you can't. Schöne Erinnerungen, bla, du möchtest immer zurück, aber du kannst nicht. Einfach schlecht. Haben wir quasi der Vater am Vatertag. Lass mich. How to fix one fatal mistake that changed your world. Das ist mein nächstes Video, Achtung, Spoiler. Wie richt man einen fatalen Fehler, den du nicht richten kannst? Phil, you have to. Ja, aber Philipp, du musst, Alter. Du musst. Jumpscare im Titel hatten wir auch noch nicht. Na, ich hab mir's auch grad gedacht. Da hab ich jetzt ehrlich gesagt auch nicht damit gerechnet, das war too obvious gewesen. Loading, das ist der schönste Screen. Act 1. The past cannot be changed. Free the future. Act 1, the past cannot be changed. Free the future. Okay, steht da zweimal dort. Herzlichen Glückwunsch. Die Wasserleitung, die da im Hintergrund schon wieder umeinander rennt, die ist so laut wie ein verdammter Düsenflieger! Die Vergangenheit kann nicht geändert werden. Emika Games. Warum ist denn eigentlich immer ein Unterstrich drin? Akt 1, erfolgreicher Download des ersten Aktes. Für das kriegt man also schon Achievement. Okay, das hab ich hingekriegt. Hallo? Haben wir ernsthaft, haben wir instant in so einer behinderten. Ach komm, leck mich. Warum ist es denn immer das beschissene? Normalerweise reg ich mich über solche Sachen auf. Moment, die Tür zu. Ja, das ist gut. Sperren wir uns im Badezimmer ein. Da gehen wir gleich mal in der Embryostellung in die Badewanne ein. Nimmst eine Tafel Schokolade mit und lässt dir eiskaltes Wasser übers Gesicht laufen, damit dir kein Aal nicht verrennt. Und zur Not blutiger Hodern. Okay. Warum ist es immer das verfickte gleiche Haus? Normalerweise regt mich sowas auf, wenn's immer das Gleiche ist, aber wenn's immer wieder funktioniert, dann krieg's Kotzen. Krieg's Kotzen. Alex sagt, ruckelt. Bei mir seh ich nix, dass es ruckelt. Es ist halt wirklich, Alter, ich hab so harte Visage-Vibes, dass ich gleich herkotz. Ach komm, leck mich am Popo. Gehen wir erst da. Ah, meine Maus ist echt ein bissel sehr schwammig, muss ich sagen. Grabbelt denn da schon wieder? Irgendwas grabbelt da. Was haben wir da? Ah! Missing child. The police are looking for the boy. He didn't come home for a walk. From a walk. Name? JJ! Age 10 years old. Height? 51. Weißt, die verdammten Amerikaner. Wer kann mir sagen, was 51 Zoll sind? Ohne Schmarrn jetzt. Please, stop it mit die Donations. Please don't. Sehr geehrter Herr Birger, weil ich's dir nicht schenken kann, kriegst du's Geld so. Schau dir mal Ad Infinitum von der deutschen Indie-Firma. Kennst du's fürs Horror-Oktober-Geplänkel eignen? Steht schon auf der Liste. Küsschen aufs Nüsschen, Alter, bitte. Stop it. Stop it. Stop it right now. Missing Boy, bla bla, irgendwas, keine Ahnung. Selber, bitte hört jetzt auf mit der Umeinander-Sauberei. Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen. Call Santa Police, bla bla bla. Es ist auf alle Fälle, ein Junge ist verschwunden. Er ist net heimgekommen von einem Spaziergang. Welcher Junge, 10 Jahre alt, macht denn einen Spaziergang? Und warum ist da eine Disney-Prinzessin in der ganzen Letten drin? Überall Missing Child, oh, furchtbar, furchtbar, da, Visitenkarten, Prinzessin aus Frozen. Ich weiß nicht, wie es heißt, keine Ahnung. Oder ist es die Schwester? Ich hab keine Ahnung. Earth, Home. Was haben wir da? Kann man da durchluren? Nein, kann man nicht. Wir merken uns einmal Folgendes. 1, 1, 1, 4, was knarzt denn da? Halt dei Maul, ich hab nicht gemeint, dass da was passiert. Jetzt halt die Schnauze, ich rascht aus schon wieder. Ich rascht aus! Wo ist 11113? Kannst du zählen, du Mongo? Ich geh wieder. Was ist das? Na! Ah, da, achso, wir haben 113. Okay, Entschuldigung. Mein Fehler. Oh, Elsa heißt's, ja, stimmt. Mach da, mir sind jetzt halber Tierzer. Da kann man da die Lampe einmal am Schnürl ziehen oder irgend so ein Scheiß. Nein, hab ich eine Taschenlampe? Nein, hab ich auch nicht. Warum hab ich da eben nix in denen Spiele? Da ist er da, ja! Haha! Biergarten 1, Spiel 0! Bitch! Ich halt mal lieber Maul. Nein, da schau ich nicht aus, hopp. Was gruschelt denn da hinter mir so? Kannst du bitte aufhören? Ich hätt gern ein bissel mehr Back-Informationen. Wo sind wir, wann sind wir, wer sind wir? Und die ganze Scheiße halt, der übliche Mist halt. Es ist 20:21 Uhr. Oh, es ist tatsächlich 20:21 Uhr. Ist das die tatsächliche Uhrzeit, möchte ich sagen? Well played. Was haben wir da? Zeitung! Lesen ist immer gut für uns, da kommt der Puls ein wenig runter. The boy who disappeared 6 days ago was found by local residents. Da fehlt ein Leerzeichen. Grammar Nazi. It was discovered in an abandoned hut out, ich weiß nicht, was hut heißt, aber wahrscheinlich Hütten. Outside the city, near the park. According to the boy, he was kidnapped by a man dressed as a clown where he was on a holiday with his father. Also gut, Bub ist gefunden worden von einem Kasperltypen. Ich hab grad Haus der tausend Leichen-Vibes, ganz hart. Und ist dann gefunden worden und dann hat der Bub gesagt so: „Hey, du, der Kasperl hat mich, sprichwörtlich Kasperl, hat mich entführt und das war der Kasperl, wo ich mit meinem Papa mal.“ There is a maniac operating in our area who kidnaps children. Da ist ein Narrischer in unserer Area. Mach mal Licht da, sonst krieg ich einen Vogel. Da ist ein Narrischer in unserer Area, der entführt Kinder, Alter. So, mach mal auf da. Ah ja, die übliche, bei den Amis haben sie das gern, gell? Und den Lampenschirm, den hab ich irgendwo schon mal gesehen, glaub ich. Oh, jetzt hier. Klang halt bei dem Gruschelsound, klang ich schon wieder, kann man da irgendeine Schublade aufmachen oder so? Nein, kann man das Ding, das fängt auch noch das Laufen an, ist garantiert. Warum ist da ein Beutel von einem roten Punkt? Das ist wahrscheinlich eine Kasperlnasen. Okay, gehen wir da. War da grad e Tier oder hab ich mir das eingebildet? Und es ist tatsächlich. There is no time to be distracted. You need to continue working on the project. Es ist keine Zeit, dass ich mich von irgendeinem Scheißdreck ablenken lasse. Ich muss an irgendeinem Projekt arbeiten. Ich weiß nicht an welchem. Weltfrieden oder so. Ah ja, das macht Sinn. Ach, ist das unser Projekt anscheinend. Was ist? I've spent several years developing a time machine. I'm almost close to completion. Er hat unfassbar viel Jahr investiert und an einer Zeitmaschine gearbeitet. Und jetzt wird's einmal Zeit, den need to pick up the order. Was für Order pick upen? Was ist das, Online-Shop da oder was? Hä? Tut mir leid, da krieg ich Arbeitsvibes. Das ist Horror genug. Wollen wir was lesen? Toilet situation. Team building. Was? Meeting? There's a meeting? Time management. I can relate to this. Team building. I can relate to this too. Toilet situation? What? Wenn ich da durchgehe, was ist dann? Okay, da verschwimmt das Bettel kurz einmal. Okay. To do. Task. Muffin. Juffin. Hummus, keine Ahnung. Okay. Muss ich Wasser? Ich muss irgendeine Order muss ich aufnehmen, aber was ist eine Order? Keine Ahnung. Bestellung. Es kann da mal dieses komische Gepimmel da aufhören mit dem Sound. Das krieg ich Kotzen. Oh Gott. Ich kann da herin, glaub ich, nix tun. Oder kann ich das Teil da einschalten? Schau. Oh ja, Tatsache. Does not work. There is not enough detail. Was? Wie gut ist denn das wieder übersetzt wahrscheinlich? There is not enough detail. Wir könnten da, das klingt halt nach Stromproblem. Das übliche Stromproblem. Wo geht's Kabel hin? Weiß ich nicht. Es geht da in die Wand, herzlichen Glückwunsch. Kann man da irgendwas nehmen? Na. Schrank irgendwas rausnehmen? Na. Da hinten noch irgendwas? Na. Kann man da was rausnehmen? Nö, nö, nö. Oh, da ist was. My dear son, we will be together soon. Ah ja, ich hab schon verstanden, wohin der Hase läuft. Und zwar ist sein Bub wahrscheinlich verschwunden, das ist der Ethan. Und jetzt haben wir uns gedacht, ja, weißt du was, da finde ich jetzt einfach schnell eine Zeitmaschine, das geht mit Sicherheit gut, da ist ja noch nie was schief gegangen und dann fahren wir wieder dahin. Für meinen Sohn. Oh, einen Brief geschrieben. Okay. Aber da kann ich nix mehr haben. Kann ich da hinten was aufnehmen? Nein, nicht wirklich. Warum ruckelt das immer wieder? Das ist interessant. Auf wie viel FPS läuft denn das Spiel, Birger? 120? Was das betrifft, hab ich nix. Warte mal. Gehen wir mal schnell was probieren. Achtung. Schaut's mal, passt mal kurz auf, ob's immer noch so ist. Kann sein, dass ich hab noch eine zusätzliche Quelle laufen gehabt, die da, glaub ich, nicht hingeht. Telefon läutet, ab und zu ruckelt's. Das Telefon läutet halt tatsächlich. Wie habt's denn ihr das jetzt gehört? Ich hab das nicht gehört. Magst dich verpissen! Du, was klopft? Wer klopft in dein Scheißeiselschrank? Kannst selber hocken. Oh, super. Ja, toll. Ja. Du, Amazon-Mann war da. Hat einen geschickt. Was ist denn das so? Irgendjemand pfeift. Ah, ja, Alter, halt doch dein Maul, du. Ah, das, da, nimm, was tu ich jetzt da damit? Ich weiß nicht. Kiste gegen Kiste. Das ist das erste Mal, dass ich mich nicht über Loot freu. Ah! Ah! Jesus! Sei gesegnet, mein bayerischer Freund. Ein Zehner für ein gutes Bier. Das ist aber dann das beste Bier der Welt. Oder vom Oktoberfest. So, wo, okay. Und mir klauen's halt jetzt schon wieder! Gott, ich hasse den Oktober! Was ist das? Glühbirndl! Ja, freilich! Wo steckt man das hin? Was weiß ich nicht? Steckst halt irgendwo. Wo haben wir das jetzt hin? Ah ja, hab schon verstanden. Das Ding hat gefehlt. Und jetzt kann man's ein. Ah, the missing detail. Hab schon verstanden. Glühbirndl. Ja, Zeitmaschine ohne Glühbirndl, das ist nix, ja noch. Das ist eine richtig gute Idee. Das ist eine richtig gute Idee, los. Oh, mein Lieber, ich glaub, wenn man da ein Elektrogerät. Oh, leck, du Wichsfresse! Alle. Ah! Ich mag nicht, ich hab halt einfach keinen Bock, Alter. Mir lauft's schon wieder eiskalt die Arm und am Bugel runter. Ja, natürlich geht's nicht auf. Wer hätte das gedacht, dass es nicht aufgeht? Ja, herzlichen Glückwunsch. Suchen wir nach dem Ethan. Richtig guter Plan. Plan wird immer besser. Komm, eat the child. Durch Zeitmaschine, los geht's. Mal nochmal einschalten. Ah, nicht! Bin ich jetzt gestorben, oder was? War aber ein kurzer erster Akt. Hat mir gelangt jetzt schon. Akt 2, Henry. Es ist 3:17 Uhr. Erfolgreicher Download des zweiten Aktes. Toll. Dispatcher: Henry, look around this house. There's a missing child in the park nearby. We need any leads. Ja, da fahre mer natürlich aa immer alloa hi. Also, mir sollen uns das Haus da anschauen. Da is irgendwo a vermisstes Kind. Henry, sin mer offensichtlich mir, dumm wie er is. Warte. Was? Da is, ja, freilich, da fahr ich alloa hi. Was, der Maxl? Oh, du, der schlaft sein Surche aus, ich bin alloa, ja, da fahr ich selber hi, das kriegen mer schon hi, freilich, ich bin unterwegs, habe die Ehre, tüt, tüt. Ja. Und sag, ja, wo, hast du Taschenlampe dabei? Nein, aber das passt schon. Du, so wichtig is das Kind gar net. Tschüss! Was is da hinten? Ach, das is, oh Gott. Pumpkins! 2 Dollar! Da blitzt was. Benzinkanister, nemme mer gleich mal mit. Da, her. Take. Jawohl. Oh, da is er da, ja! All of a sudden, die Taschenlampen an der Wand, die nemme mer natürlich mit. Grüß Gott. So, kannst gleich mal einschalten. Je heller, desto gut. The police! Open the door! Okay. Mag ich überhaupt wissen, was da drin wackelt? Ganz klassisch der Schaukelstuhl, is ja klar. Du, is ja klar. Is ja klar. Müssen mer mal hinters Haus schauen. Ja, das is einfach e richtig gute Idee, um 3 in der Früh irgende abgefuckte Hillbilly-Hütte. Alloa ohne Taschenlampe, ja, freilich. Klausi, bin ich unterwegs. Gehen mer mal da hinten. Ja, wenn, dann schauen mer uns schon alles an. Kinder, wir schauen uns alles an. So, da hat's offensichtlich ein Kürbisfest gegeben. Da molen se schon wieder, ich hätt schon fast gesagt, Judensterne an die Wänd. Und da, oh ja, der Trailer, der darf natürlich auch nicht fehlen. Aber recyceln, ja, aber Mülltrennung, das is wichtig. Dass das nicht übersehen, das is gut. So, schauen mer da mal. Grüß Gott beinand, is da jemand drin? Nein. Okay. Ja, Holzhacken, ja, ja, macht Sinn. Na, da geht, na. Aber jetzt nicht so das dringende Bedürfnis, dass ich da hinten mal schau, was in der Hofeinfahrt drin is. Warum flackerst du? Hörst auf, bitte? Ja. Das is e Satellitenschüssel, das is auch okay. Stromkasten. Hat jemand seine Sextags getestet? Was haben wir da sonst noch so? Sauberen Grill. Jawohl. Ja, ja, schaut aus wie bei mir daheim. Brauchst du nicht da wieder. Ah, bloß das Einkaufswagel, das fehlt bei mir. Das fehlt bei mir. Hey, schau hi. Schau hi. Die trennen sogar doppelt. Wahrscheinlich sind's zwei Haushalte. Herr Doofenshmirtz, merci die Birger, hier ist das Management, der Horror Oktober geht jetzt bis Ende November. Bussi, ja toll. Da freu ich mich aber. Open the door! Das Licht war da vorher noch nicht. This is an ordinary abandoned house. No one lives here. Okay, take a look around. Ja, freilich, Max, ich bin schon unterwegs. Ich mag nicht. Das da hinten war vorher noch nicht da. Das hab ich von hinten noch nicht gesehen. Und ein UFO kommt, Alter. Suspicious, Puppen sind suspicious. Nicht. Busen! Popo! Pumpkins? Berechtigte Frage, Mister Earl Grey. Ich, Polizei, puffen wo? Puffen wo? Doofenshmirtz, merci dir. Wulfric, merci dir. Erstmal für 120 Euro und Zeugs bestellt. Hier dein Trinkgeld und so, ein paar halbe sind schon drin. Alter, merci dir. Die hab ich vorher grad übersehen. Ich bin leicht, was nicht, Bussi aufs Nussi. Ja, wirklich, Küsschen aufs Nüsschen. Ich hoffe, die Sachen taugen. Ich hab se selber noch net. Die han wirklich fresh, most fresh Merch ever. Ich hab mir selber. Hallo, ich bin der Franz, der Scheißhausinspektor von der dritten. Ja, da kann man hintergehen. Da geh ich hinter. Ich schau mir alles an. Sag das, ich schau mir alles an. Ich schau mir. Schau her, gut, dass wir geschaut haben. Ja, mal. Who needed to tie the letter? Wer darf denn diese Frage stellen? Also irgendjemand hat die Leiter da festgebunden. Ja, die ist natürlich nicht zu öffnen, ist ja klar. So, jetzt nochmal. Ich hab aber das Merch-Motiv net einmal selber, sonst hätt ich's heit natürlich an. Aber es ist wirklich heit fresh aus der Feder vom. Ich kann mich keine Sekunde konzentrieren mit der Scheiße da. Du mit deinem Maul halten jetzt da mit deiner Puppenscheiße, du Trottel! Schneide den anderen. Ah ja, freilich! Im Hinterhof am Steg, da haben wir einen Altar aufgebaut. Wir wissen nicht, warum. Aber fangen wir mal lieber das Bett an, ist gescheiter. Was liegt denn da? Ein Fisch? Was ist das wieder für eine Voodoo-Scheiße? Nimm mal das Kreuz mit, das kann man brauchen. Ich weiß, da haben wir schon wegen nur Spiele gespielt. Was da? Ein Fetzerl. The last thing I can do is ask for your help. Help me get them back! Das Letzte, was ich tun kann, ist dich um Hilfe fragen. Helf mir, dass wir's zurückkriegen. Wen auch immer, keine Ahnung. Haben wir jetzt da wieder? Da ist nur ein Zettel. It doesn't work out, I'm only making it worse. Es haut nicht hin, ich mach's nur schlimmer. She came to me, but not the same as before. Sie ist zu mir gekommen, aber nicht wie vorher. Sie ist anders wie vorher. She's angry, sie ist so grantig. I disturbed their peace. I need to fix everything. Ich hab ihren Frieden gestört. Ich muss alles richten, Alter. Schreibt wie ein Vierjähriger. Weiß ich nicht, das ist der Ethan gewesen. So, was haben wir jetzt da wieder? Wenn ich mich jetzt umdrehe, stirb ich, ich garantier's dir. Ich geh wieder. Halt, stopp. Wir probieren zuerst einmal die Bücher aufklauen können. Die schauen doch sehr verdächtig aus. Wenn man sich duckt vielleicht. Na, auch nicht. Lustige Eimer. Na, auch nicht. Was schreit denn da am See drauf? Komm, halt dein Maul. Spring ein und ist gleich vorbei. Oh, leck, was? Halt die Schnauze, du Arschloch, du dämlichs! Wo? Du hast dich schon gerührt, das hab ich vor. Oh, leck mir am Arsch, Alter. Ich hasse es so unfassbar stark, dass alles bloß noch spät ist. Im Ernst jetzt? Also bitte aufhören. Eine Liedl. Haha, schön, ist da Licht drin. Ich glitch Taschenlampen so durch, dass ein Licht drin ist. Nice. I don't. Ah, okay, super. Ah. Was war da? Da war irgendeine Scheiße, war, ich hab's genau gesehen. Irgendeine Scheiße war, ja, der Ventilator wird jetzt nicht gewesen sein. Ja, natürlich läuft wieder irgendeine Arschlochmuse, ist ja klar. Someone's sitting upstairs. Da sitzt jemand die Treppen oben. Need to find a ladder to climb to the attic. Haha! Machen wir die Scheiße da aus! Da war ich auch nicht ganz sauber, wenn ich mir den Scheißdreck den ganzen Tag anhör. Tu mir Beatles ein oder so. We all live in a yellow submarine. Yellow submarine. Yellow submarine. We all live in a Psychopathenhütten. Psychopathenhütten. Nimm mir jetzt die Leiter an. Looks like I can burn the ropes. Ja, warum kann man denn den nur anzünden? Need to find matches and gasoline. Gasoline haben wir. Gasoline haben wir. Benzin. Jones, merci für den Euro. Servus, Birger. Da ist ein halber Zwiebel. Ah! Es hat doch auch schon wieder da irgendwo umeinander geruschelt, du Arschloch, du. Busen. Kann man zoomen? Busen. Nein, brauchen wir keine Miezibeutel, heute haben wir Busen! Wo kann denn ein Streichhölzl sein? Ein Trailer. Auf dem Tisch vielleicht, hä? Die Musi war doch vorher nicht, lass mich. Was hat's denn Gutes zum Essen gegeben? Mag ich überhaupt wissen, ja. Ruckelt immer noch ein bissl, Birger. Okay. Das ist fragwürdige Scheiße. Ich sag das, wie es ist, ich weiß nicht hundertprozentig, warum's ruckeln könnte. Ich probier nochmal was. Ich probier nochmal schnell was. Ja, ist wichtig. Na, Mauszeiger aufnehmen. Und so. Na. Ich wiss halt net, warum's e bissel ruckelt. Start's einmal. Ja, die Ruckler hab ich auch gerade bemerkt. Okay, das ist komisch. Ja, dann wer'n halt da herinzündhölzle. Was weiß denn ich, Alter? Da neben dem Feier, das tät doch Sinn mache. Macht Sinn. Da, Piez! Geil. Hab ich in der Spätschicht eh noch nix gegessen. Was soll ich machen? Ah, da links. Oh, macht Sinn. Macht Sinn. Immer, jawohl. Grüß Gott beieinander. Ja, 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 freilich. Ja, freilich. Wer wär denn da oben? Oh, der Elch. Kennt noch jemand en Brunftschrei vom Elch? Nee, nee, ja, lustig. Aha. Gut. Wart einmal. Das Ding ist, das steht auch so krass verdächtig. Was ist denn das wieder? Ah, das ist der Gastank für den. Ja, gut, verstehe. Verstehe, verstehe, verstehe. So. Jetzt brennen mer mal die Loater vom Trailer, weil es das Einzige, was Sinn macht, weil aufbinden, Knopf aufmachen, das ist nichts für mich. Kannst jetzt du da mal das Gruscheln aufhören in der scheiß Waldscheiße da drin? Du Arschkind, du Fotzengrops. Ja, das macht Sinn. Das ist das Einzige, was Sinn macht. So. Ja, die ganze Zeit Steps hinter mir. Ich hasse es so sehr. I hate it. Sehr subtiler Arschloch-Move, Spei. Sehr subtiler Arschloch-Move. Ruckelt halt schon teilweise gscheit, das ist voll komisch. Sag ich dir, dann restarten mer mal das Spiel. Sag ich dir, wie's ist. Wenn mer im dritten Akt sind. Was muss ich jetzt tun? Ah ja, die Loater da aufilegen, okay. Tu mir die Loater auf. Freilich schauen mer nach, wer da oben ist. Vielleicht sogar e Bua, wer weiß das schon. Also, ich muss gehen. Okay, ich mein, das macht halt nicht. Fucking creepy place! Ja, wow, das fällt dir aber früh auf, Henry. Du bist ja richtig, du bist die krasseste Leuchte am Platz. Oh, leck, du! Komm, oh, leck, oh, leck. Oh, leck, ist das mies, Mann. Vor net einmal 5 Minuten hab ich gesagt, lesen ist gut für uns, weil da ist eine Ruhe. Kim, halt dein Maul, Spiel, du Fotze! The culprit, was auch immer culprit heißt, ich weiß es nicht. In the accident on Highway 58 testified: I definitely saw the girl ran out onto the road to pick up her toy. I wanted to get away from the collision. The culprit was intoxicated and does not remember what happened after the accident. Recall that as a result of the accident, the car caught fire. A woman and a child, a child. Muss ich mal an das Meme denken, es tut mir leid. Could not get out of the car. Okay, irgendjemand hat einen Unfall gebaut, und er schwört, mehr oder weniger, das Dirndl ist auf die Straße gelaufen zum Spielzeug holen, aber irgendwie war das nicht so und a woman and a child could not get out of the car, hat zum Brennen angefangen und alles ist beim Teufel, Alter! Ja, natürlich ist die kleine Arschlochpuppen weg, ist ja klar, was sonst? The house is clean. Ah, Achtung, Entschuldigung. The house is clean. Beweise hab ich keine gesehen, außer lustige Puppen, die mir mein Fernglasl ausblasen hat. Na, halt, stopp. Da schlafen, weiß ich, was ist. It's been a long shift, it's time for me to rest. Bruder, es war so unfassbare Spätschicht, ich muss heim zu 10. Ich muss auch noch jemand zusammenhauen, was ist. Ja, bis dann. Ich nehm ein Big Mac mit. Nuggets mit was für einer Sauce? Süß-sauer, ja, okay. Kommen wir jetzt drauf? Gichtfotzen sagt, du bist komplett unscharf, Culprit ist Täter, Schuldiger. Okay. Also manche sagen bei... Busen. Ach komm. Oh, leck, da hinten steht, oh, leck. Du fuck, oh Gott! Hinter dem anderen Arschloch steht einer! Ich glaub, der, ja, tschüss dann, Alter. Weiß ich nicht, Heizung ist durch, ist nicht Heizung, Zeitung. Lol. Ja, ja, ja. Warum geht net sofort? Na, da hinten steht er. Ist der, ach, geh, komm, ich mag's überhaupt net wissen, Alter! Komm. Was ist mit dir? Iss einmal wo. Hey! Ich muss nach Hause. Okay, ich geh nach Hause. Ich nemm doch kein Big Mac mit. Komm, na, na. Ach komm. Wenn irgend so ein Arschloch da so umeinander. Ach komm, Alter, na, natürlich. Weiß ich net. Was bist du für ein Polizist? Kannst net einmal eine gschissene Biotonne auf die Seite rammen, du Trottel. Ach komm, hau doch ab, Mann. Irgendwie hab ich das Gefühl, das ist das Spiel vom letzten Mittwoch. Der Gollum mit Fisch zwischen die Zähnen. Oh Gott, die hätt mer Maul halten sollen. Ja, wo? So. Da hat er mir jetzt anflossen, gnädigerweise, der Gollum. Gollum, Gollum. Ach komm, warum? Nein, ach komm, jetzt ist der ganze Wald voll mit den scheiß behinderten weißen Dreckspuppen. Wie wär's mit Leck mich am... Ah ja, freilich, der Hinterhofkeller, das ist eine gute Idee. Ja, freilich, schauen wir mir da ein. Ja, sicher. I think I found something. Ja, hinter dir gruschelt was umeinander, du Penner. Haben wir jetzt einen Horny Bonk? Police Sergeant Henry Anderson. He was sent to inspect the surroundings of the park, but during the operation he stops contacting. Ja, weil er einen Horny Bonk auf den Tetz gekriegt hat, der Trottel. Ich hab's ihm fünfmal gesagt, der wollt net hören. Ah, mir gelangt's schon wieder komplett, Alter. So, jetzt wird gespeichert, jetzt starten wir das Spiel schnell nei. Ich entschuldige mich für die Unterbrechung, vielleicht ist die Rucklerei dann vorbei. Your nightmare is reality. Dein Albtraum ist Realität. Timmy Boy! Servus, bin da, Chris, sorry für die Verspätung, da gibt's kein Sorry. So nicht! Jones, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. Timmy Boy ebenfalls. So, jetzt pass Obacht. Machen wir kurz so. Exit the game. Da ist alles normal. Machen wir das einmal so. Dann machen wir mal so. Ich mach jetzt einfach mal da ein paar Sachen zu. Schalten wir mal die Szene nochmal um. Machen wir so. Schaut doch eigentlich ganz stabil aus. Jawohl, wir starten das Spiel neu. Machen wir so. Und schauen wir, ob's dann besser geht. Mister Cool! Merci für den, das ist gar kein Resub, schon wieder ein neues Mitglied. Was ist denn heute? Ist heute Mitglieder, das ist schon wieder Mitgliedermontag. Bussi aufs Nussi. Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre an Mister Cool. Ruckelt doch nix, Birger kaputt. Jimmy wo? Ich kacke in der Hose, ich glaube, ich geh Bett, haha. Jessica, so nicht. Das zählt nicht. Euch soll's genauso beschissen gehen wie mir. Ja, Alter, wenn er nicht einmal einen Knoten auf dem Balkon hat, der René, das nicht anders verdient. Das ist richtig. Das ist richtig. Das ist richtig. So, Ami-Sprach, passt. Oder du bist nimmer grau, sondern weiß, GZ Gandalf Birkbert. Ja, sicherlich. Pure Absicht. So, jetzt bin ich gespannt, ob's besser wird mit der Rucklerei. Ist ungewöhnlich. Sag ich dir, es ist beim letzten Spiel hat auch nichts gefehlt. Und was das betrifft, hab ich nichts umgestellt. Nein, Henry, das ist mein Keller. Bonk. So, wir haben offensichtlich wieder da und waschen wir uns die Hände. Herzlichen Glückwunsch. Phil. So, jetzt haben wir wieder beim Phil. Das ist der Zeitmaschinenmann. Haben wir mittlerweile, nein, haben wir nicht. Gut, wir haben also immer noch kein Beutelhänger anders. Wunderschön. Wie spät ist jetzt da? 3:27 Uhr. Okay. Was? Liegt eine Bierflasche am Boden. Mehrere. Warum hat er die da überhaupt ins Eck drin? Oh Gott. Gehen wir gleich mal an die Eingangstür. Hä? Irgendjemand pimmelt da umeinander, ich hab's genau gehört. Ah, die Musik ist schon asozial, gell? Ich hör's doch schon wieder. Sir Kirox, kriegst du auch die Tröte, pass auf. Morgen, everybody! Habe die Ehre an den Sir Kyrox, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, ich muss mich jetzt konzentrieren. Oh shit, Alter. Ah, was, leck mich doch am Arsch, du! Ah! Röhrenfernseher, was ist denn mit dir? Na, da geht's net hin drin. Schau dir's erst den annern an. Ich glaub, mir haben ganz woanders. Die typische alte Vergewaltiger-Couch. Ah ja, der Fernseher geht auch noch. I guarantee it. Und da drin? Nix. Ne. Warum eigentlich zwei Fernseher, Mann? Was zu? Auf e Bierflasche, der gute alte VHS-Rekorder, den kann man brauchen. Beutel sind natürlich wieder völlig gestörte Scheiße, das ist sowieso klar, was hast denn du gemeint? Ich versteh die Frage nicht. Der Fichtinger sagt, das ist viel besser. Okay, dann hab ich keine Ahnung, dann hat OBS vielleicht ein bissel einen Hänger gehabt oder so, warum's geruckelt hat. Interessanterweise hab ich das bei mir. Irgendeber fegelt da, ich hör's genau. Jetzt am Schnackseln ist das zwar nix da. Wehe, ich seh irgendwo am Popo oder Nippel. Schluss mit dem YouTube-Kanal. Schluss. Ah ja, toll, aber abgetrennte Hände sind okay. Abgetrennte Hände sind okay und ein kleines Kind mit einer Säge auch. Emma Hessen. Oh shit. Ich hab's nicht gelesen. Fuck, was ist da gestanden? Da ist ein Messer. Das kann man nehmen. Hier, wo da? Nein, da nicht. Your brother Jonathan. Okay. Was ist jetzt? Emma, I'm sorry. I want to help you find JJ, but I can also assure you that the boy was just playing with friends and didn't warn you. He'll be back soon. Your neighbor Phil. Was, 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 was? Emma, es tut mir leid, ich wollte dir helfen. Locked, need a key. Okay, wir brauchen einen Schlüssel. Weiß ich nicht, da drin fegelt irgendeber der anderen. Ah, ja, machen wir noch Klingel, gell? Get out of my house! Und Herr Dominik wollte ja gerade anmerken, sehr schön erkannt, die Zahlen sind verkehrt rum. Vielleicht ist es ein netter Indikator, wenn wir mir so in so einem Zeitding, weißt schon, an. Okay, klingelt auch schon nimmer. Exit ist auch verkehrt rum, alles ist verkehrt rum. Da was mal. Ah. Okay, wir brauchen einen Schlüssel. Wo kann jetzt da ein Schlüssel sein? Naja, toll, die Tür ist weg. Was ist das? Was? Ja, wunderschön. Da schaut es euch an. Weird Boner Alert. Mach's Licht wieder an, halt immer. Ah, die Sounds in dem Spiel sind richtig ekelhaft asozial, gell? Machen wir da nochmal zu. Das schaut irgendwie verdächtig. Ah, leck, jetzt wird's, ah, wie ich es hasse, in diesen Scheißhäusern umeinander zu. Oh! Open to. War wieder mehr Dusel als Verstand. Oh Gott, ich weiß genau, was kommt. Kim? Ein Löwe, eine Hexe und ein magischer Schrank? Hab ich Achievement gekriegt, okay. Ach komm, ich hasse es! Alter, der Sound ist auch so. Waren wir da nicht schon? Oh, leck, was denn? Warum tut einer das? Ah, das Scheiß ins Gnack blasen mit seinem behinderten Mach's gehört. Ah, komm, leck mich! Uff. Fuck. Die Scheiß da an sich, am Platschare auf dem Sessel her, da so ist spät ist. Kakerlakensepp da. Oh, da haben wir was. Need to find. Ah! Ah, jetzt mit meinem Bären, oder was ist denn ein kleiner Bär? Ja, so mein Bären. Oh Gott im Himmel, Alter, komm, leck mich am Arsch. Ja, da wär er net direkt davor liegen, was schau ich da überhaupt? Oh Gott, mir klangt's halt einfach jetzt schon. Ah, leck mich. Ah Gott, ich hab so viel Gänsehaut. Ich hass so stark. Ich hasse es so stark. Feierabend, was haben wir braucht? Einen Bären, Alter. Was für einen Bären? Dei fette Mam is ein Bär, Alter. Dei Mam hat einen Bären zwischen die Haxen und hinten dran auch. Das war wieder mehr Dusel wie Verstand. We, the unwilling, trained by the unskilled, to do the impossible for the ungrateful. Oh, das ist ein Militärfeuerzeug, glaube ich, ja? Kann das jemand bestätigen? Ja. It's time to light the candles. Was für Candles? Ah, stop it! Was für Candles? Die brennen doch schon! Oh Gott, ey, bitte hör halt auf. Komm! Ach. Ich mag ein Bärli. Ein Bärli? Mal ein Bärli? Ein Bär, wo? Irgendwas müsst's da zum Tor geben. So. Roter wird's nimmer zum uns sagen, wo wir hin müssen. Und da nochmal. Emma, I'm so sorry, I want to help you find JJ, bla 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 bla, your neighbor Phil. Haben wir so einen Bären schon mal irgendwie irgendwo gesehen? Die Hand ist weg. Ah, was ist denn mit dem Sound? Halt dein Maul! War das Gitter vorher schon vor die Fenster? Vielleicht müssen wir das auch zweimal aufmachen, weißt schon? Bin ich grad ein bissel lost. Irgendwelche Kerzen können wir anzünden. Ich weiß nicht, welche Kerzen. Wieder. Na. Ah, der Sound macht mich fertig, Mann. Nein, das sind doch Kerzen, ne? Haben wir sowas wie Inventar oder so? Na. Birger, Stimme leiser oder Spiel lauter? Sagt das noch jemand so? Du bist der Erste, der das sagt. Na. Nochmal bei den Nachbarn klingeln. Die hab ich eigentlich schon probiert. Was ist das da? Ja. Kann man nicht mehr interagieren damit? Ah, hör halt auf jetzt! Deine Scheiße! Gehen wir jetzt nochmal, das Feuerzeug haben wir jetzt wo gefunden? Am Fernseher, gell? Gehen wir halt nochmal zurück in den Raum. Ja, vielleicht kann man, warte mal. Vielleicht kann man von innen auch zweimal aufmachen und das ist heraus dann. Oh. Komm, halt die Schnauze, weil ich ausflipp. Okay, ich mach mich ein bissel leiser. Ja, ich schon dropsen. Besser. Das Spiel kann ich nimmer lauter mache, das is auf Anschlag. Time to light the candles. Bin e bissel lost, muss ich sagen. Kann ma da irgendwas aufklauben? Man sieht e bissel schlecht. Dann brauchen wir, Alter, das Bild unten rechts beim Kastel im Gang. Ja, ja, das da. Hab ich auch schon bemerkt. Ja, was haben wir noch? Jetzt machen wir mal von herin zweimal auf. Ah, von da kann man nicht auf und zu machen. Jetzt bin ich e bissel lost. Kerzen auf die Tische um die Ecke. Da han auch lauter Kerzen, aber die kann ich nicht anzünden. Ich weiß nicht, was ich da soll. Bin verwirrt. Bin nicht da hingehen. Ja. Ach, bei uns selber nochmal klingeln und auf und zu machen, ja. War jetzt e wenig un... Ja, wart. In dem Raum geht ein Kabel zu dem Beutel. Warum ist die Badtür weg? Die Frage hab ich mir auch schon gestellt. Wann springt mir denn was an, wenn ich aufmach? Ach, da han Kabel. Ah. Okay. Need to light the candles to open the door. Was für Candles, Alter? Okay. Okay, hab's verstanden. Bin e bissel rumgepimmelt. Hilft nicht, hab ich nicht gesehen. Ich find e bissel, es ist generell, die helle Geschichte ist e bissel schwierig zum Sehen, wenn man ständig die Taschenlampe hat. Was haben wir da? Key. Okay, Key. Key, super. Okay. Progress gemacht! Schleichen wir uns! So, für was war der Key? Glaub ich, auch für die Kisten draußen. Ja, okay. Weiß schon noch. Das heißt nix Gutes, wenn der Sound ausgeht. Okay, er ist wieder an, das ist gut für uns. Tschüss! Mach zu. Ah ja, haben wir wieder mit dem Ouija-Bredel gespielt. Ganz, ganz gut. The item is missing. Ja, die komische Würstel halt, weißt du, das ist, wo man drauf rumrollt. Ja, freilich, haben wir wieder in einem Hexenheisel drin. Leck mich! Ich weiß, wo sich das kleine Scheißdreckskind verpisst, weil die aus dem Fenster aussieht. Ja, aber halt, stopp! Geht ja nicht, ist ein Gitter vor. Haben uns wieder. Oh, ist das was. Ah, leck du. Ah, oh. Mies. Miese Scheiße! Ah ja, da hat der Teufel drauftatscht, ich hab's schon gesehen. Ah, Bärli? Ja, okay. Schick uns noch immer schön hin. Na, was ist denn jetzt wieder? Geh weg. Geh weg. Ja, aber gute Idee. Einmal laut vorlesen. Was ist denn jetzt wieder? Ich hab doch da grad jetzt. Aufhören. Tritex, merci dir, Bussi aufs Nussi. Wo die? Oh, jetzt mal, okay. Weiß jetzt nicht so ganz, was ich da damit anstellen soll. Sag ich dir, wie's ist. Anzünden war eine Option. Haben wir mich nicht erfreut? Auch da ist was. Boah, leck. Also ohne Scheiß. Ungelogen. Sounddesign 11 von 10, Mann. Dratex Pussy auf Susi Kongo. Ach komm, fuck off. Oh, leck, du Wichser! Ach Gott, lass mich aus! Oh! This is the end. It's here. Toll, schön, wunderschön, ja. Ich liebe es. Aber ja, schöne Puppen im Schrank drin. Freilich kannst du mitfahren. Was haben wir denn da? Ja, du willst mich erschrecken, wenn ich die Tür zumache. Auf das warte ich schon lang. Ja, ja, grüß Gott. How about leck mich am Anus drin? In den Anus, aus dem Anus. Was wird's denn da grad mit die Puppen auf sich haben? Item is missing. So, was genau haben wir jetzt eigentlich in den scheiß... Oh Gott, Alter, ist das. Also kannst sagen, was du willst, diese Emika Games Typen wissen, was sie tun, Alter. Lass mich raten, das Arschloch springt mir an. Okay. Also. Nicht. Nicht, nicht. Du weißt halt nie, es ist schon. Na, fuck off. Bärli. Das Bärli rein. Ja, ja, Bärli. Was ist jetzt rausgefallen? Ja, das ist rausgefallen. Okay, das nehmen wir mit. Mach's Licht an. Mach's Licht an, weil ich ausrast. Ich hasse es. Ah ja, freilich haben wir Layers of Fear Vibes. Hello! Was da? Ein Bärli. Oh. Ich mag halt einfach nicht. Entschuldigung, ich möchte das nicht. Get some help. Ja, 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 toll! Ja, ja. Große Klasse. Große Klasse. Ja, sicherlich. Ab dafür. Ah, Blutlock am anderen, ja, freilich. Und Gorsenhaxen, ja, freilich. Gehst du weg? Ah, was? 555 Nase. Hat nicht funktioniert. Ja. Wieso soll ich denn da reingehen wollen? Sag mir einen vernünftigen Grund, warum ich da jetzt nach der Nummer suchen soll! Okay, wir brauchen eine vierstellige Nummer. Na, Horror. Ach was? Ach was, du nicht sagst. Was ist mit dem Safe an der Wand? Da hab ich einen Schlüssel rausgezogen. Da, den haben wir schon. Aber du hast schon nicht ganz unrecht, da kann man mal wieder reinschauen, ja. Ja! Du Wichsviech, du Angeschissenes. Das dreigesichtige Puppen. Ah, das Ding haben wir auch noch, ne? Oh, oh. Ah, 1, 1, 4, 0, 8. Ab in den Chat. 1, was? 1408. 1408. Ah! Kennt jemand Room 1408? Kennt ihr, heißt das nicht sogar Film oder so? Oder auch irgend so eine Psychoscheiße ist da? Ah, das ist. Ah, leck, also ich sag das, wie es ist, Mann. Ich sag's dir, wie es ist, Mann. Ich hab schon mit was gerechnet, aber dass nochmal bis jetzt so gut ist, damit nicht. Ich sag's dir, wie es verdammt nochmal ist. Oh shit. Eins. Okay. Was hammer da? Es ist a Spitzenklasse-Idee, Birger. Da gehn mer rein. Ja, sicherlich. Nein, da gehn mer nicht in das verstörende Scheißhaus, aus dem mer grad kemmen han, sondern mir gehn da eine, da wo's ausschaut, als dät ich nimmer zurückkemmen. Weil vorher hat's doch noch nicht ausgeschaut, als dät ich nimmer zurückkemmen. Ah, ein bissel Hirnbrei, Bazletten an der Wand, da. Nicht, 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 nicht. Ja, lass mich raten, im Film. Es war jetzt geil, wenn Doom-Musik kickt. Locked, need a key, schon wieder. Was hat denn da? Boah, leck, das sind Mausbabys. Also ich hab ja schon viel asoziale Scheiße in Spielen gesehen, wo dann gerne mal auf die Teller irgendeine ekelhafte Scheiße liegt, aber das sind halt einfach Ratten- oder Mäusebabys, Alter. Okay. Ja. Ja, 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 ja. Machst du mal die Tür zu, du? Machst du mal zu? Ist das Lilith? Oh, ein Aus-Ein-Schalter. Kann man da. Oh, da hat irgendjemand. Haben wir nicht das Licht da auch ausgezogen? Okay. Kann man die essen? Keine Ahnung. There is no lever. Lever? Lever? Ja, wahrscheinlich Schalter heißen, weiß ich jetzt nicht. Ja, mit weh. Ekelhafte Kackletten. Kacknudeletten! Mann, da so. Ja, da hat wieder irgendein Trottel irgendeine Scheiße beschworen und jetzt scheißen sie sich wieder in die Hosen, so wie's halt immer ist. Das hätte man wohl nicht tun sollen. Ich bin mir nicht ganz sicher, was wir jetzt tun sollen. Wenn ich da wieder aufmache, Tatsache. Machen wir an. Ja, also was bringt uns jetzt das? Da brauchen wir einen Schalter wahrscheinlich. Lever ist Hebel. Hab ich nicht gewusst. Aber anscheinend braucht. Was denn das? Weiß ich nicht. Trepfet. Du, mal in Keller trepfet. Gehen wir mal zurück, aus. Vielleicht müssen wir wahrscheinlich einen Hebel finden. Das ist auch mies da, wie an den Ecken die Beutel da dort und so. Ah ja, jetzt. Es ist so simpel, aber es funktioniert und ich hasse es! I want to come back to you. My thoughts won't let me go. Ich möchte zu dir zurückkommen und meine Gedanken lassen mich nicht los. Ja, ich hätt gern einen Hebel, hey, Sie, Entschuldigung! Hast du einen Hebel? Kann ich da durch? Nein. Fuck off! Was dreigesichtiges Tschernobyl-Kind, hast du einen Hebel? Hebel, verstehst du? Nein, nicht, okay. Da haben wir noch was. I remember that day in the park. You wanted to go to the rides, but we agreed to do it after the picnic. Ich erinnere mich an den Tag im Park und wir wollten mal to the rides, weiß ich nicht, wie man das direkt übersetzt, aber irgendwas fahren, but we agreed to do it after the picnic. Wir haben uns darauf Taller? Na. Also ich bin mir relativ sicher, dass wir ein Dings finden müssen. Jetzt machen wir da noch mit zweimal auf und zu. Vielleicht ist da was jetzt drin. Nochmal. Nein, nicht wirklich. Das ist ein anderer Raum. Voices in my head. Bei der Schriftart müssen wir noch. Da müssen wir noch ein bisschen üben. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich mit der da tun soll. Ah. Ah, bist du mies, Mann. Ach. Ah, is des a greisliches Gruxeln. Ah, halt dei Maul. Für was hab ich en Key braucht? Das is im Keller unten, is die Schüssel schon wieder. Schüssel, Mam! Ich brauch a Schüssel! Ich brauch a Schüssel, Mam! Schüssel! Da steht er beim roten Licht. Ja, das hab ich schon gesehen! Da krieg ich aber irgendwelche Kommentare, dass ich graue Haar krieg. Ja, von was denn? Was glaubst du, von was? So, Meister, mach die Schüssel jetzt auf, weil ich sonst einscheiß, oder damit ich einscheißen kann. Ja, da haben wir en Hebi. Der ist, da is gut. Da is gut. Mam, Schüssel! Und schaut's aus mit euren? Ja, Druck! Ja, geh mer! Ah, oh, leck, du mieses Arschkind, du dämliche Scheiß Kackhure, fuck you and see you tomorrow. Act 4, The Golden Egg. The Golden Egg is a virtual world created from the memories and actions of a certain person. And we also analyze what he's afraid of in order to use it in the future. The next stage is putting a person's mind into a virtual world so he thinks that everything he sees around him is real. Then we connect to the consciousness of a person and try to find out what secrets he keeps. In our egg, we have created a space for a maniac so that he will not be able to distinguish reality from the virtual world and will think that this is his life. While he is distracted, our task is to dig into his memories of this case. To do this, we will connect a person who will explore his world and record evidence for us. Together with the district police, we are launching the system. Okay, wir kriegen jetzt a VR-Kamera auf, die in unseren Kopf verbunden ist und keine Ahnung. Und wir werden in eine Welt hineingeschissen von jemand anderem und mir versuchen wir da drin Beweise zu finden. Hab ich das richtig verstanden? Ich glaub schon. Hey, hell! Ha! The Office! Operator. Communication with Henry has been interrupted. He no longer gets in touch. Oh, das war der Polizist von vorher. Moin! Ja, das is rechts oben. Links oben haben wir, links unten waren wir noch nicht. The Creator. Henry got beyond the golden egg. Only a maniac knows where he is now. We need a person who has already been to this place in reality. He himself will not get out of his world. Was, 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 was? Was? We're calling Jonathan. Wait. Okay, Moment mal, was? Das ist gerade der Plot-Twist, den ich denke, der Plot-Twist ist es. Akt 5. Be careful, evil knows where to look for you. Sei vorsichtig, das Böse weiß, wo es nach dir suchen muss. Ja, super! Da waren wir schon lang nimmer! Haha! Operator, Jonathan, show me how it was, but don't go beyond the boundaries of the world. It's dangerous. Okay, zeig mir, wie es war. I was in this place 20 years ago. It's like it was yesterday. Zeig mir, wie es war damals, bla bla bla. Ich war da das letzte Mal vor 20 Jahren. Es ist, als wär's gestern gewesen. Da weiß ich ganz genau, dass irgendein Untergrundscheißdreck ist. Da waren wir vorher schon. Was ist das? Ja, super. Ach komm. Kann mir mal jemand nachschauen, wie viele Akte das Spiel hat? Ich mag nimmer. Die Kamera haben wir letzte Woche auch gehabt! Ich kotz jetzt schon! Fuck you! Ach. Lass mir mal, weiß ich nicht, dei Zung in mei Rangel eischieben, du Pissbirne, du Fotzengrube. Da hat jemand gefischt, das ist alles, was ich weiß. Und da hinten hat er einen Bunker eingebaut. Ach, ist das so wie mies, Alter, weil mit dem Ding sehst du halt noch weniger weit, Mann. Da drennst schon wieder jemand beim Scheißen, ja. Need a crowbar. Das ist eine Brechstange. Das weiß ich von Half-Life. Licht blinkt. Da haben wir die Brechstange. Oh, das ist. Alter, warum? So ein Babygeschrei und so ein Scheiß, soll das nicht in einem Menschen normalerweise verursachen, so, hey, Scheiße, Mann, ich muss mich irgendwie drum kümmern? Was ist mit dir? Wow! Oh weh, da pimmelt jetzt dieses komische Krüppelarschloch draußen rum, dann flipp ich aus. Oh ja, geil, geh mal scheißen! Need to look for gloves, there's something there. Was, warum denn? Was? Ja gut, ich darf jetzt da nicht reingangen, ich sag das. Jetzt müssen wir Handschuh finden, okay. Gib Handschuh, gib. Ah, wahrscheinlich drinnen, lass mich raten, die sind drinnen. Natürlich sind die drinnen und dann sitzt wieder das komische Krüppel-Mongo-Trottel, Tschernobyl-Affenkind drin und pimmelt mir eins vor von wegen, mein Leben war so schlecht. It seems to be locked from the inside. Ja, super, awesome! Oh leck, was war da? Oh leck. Ich schwör's dir bei Gott, dieses Sounddesign-Arschloch, das bei denen im Team sitzt. How about fuck you? Fuck this shit. I want to die. Wow! What? Ach, komm, hau ab! Ah! Ah! Oh. Alter, ab irgendeinem Punkt. Ab irgendeinem Punkt hilft einfach nur noch, halt die Schnauze und renn durch. Es geht einfach nimmer. Geht nimmer. Das geht e Stund. E Stund, da packt mein Behindertenhirn das, e Stund. Aber mehr Dusel als Verstand. Dankeschön. Weitermachen, mach auf die Scheißbude. Eine in die Is anyone here? Ja, da die auch noch fragen. Halt dein Maul da, das Ding nehmen, das blinkt. Blinken ist gut, da blinkt auch was. Tschu-tschu-Zug, oh. Das ist der Tschu-tschu-Zug. Tut, tut, Motherfucker. Lighter Fluid. Feuerzeug, Ding. Bums, was weiß ich. Was haben wir da? I don't need any presents. Please let us go home. We are very scared. Ich brauch keine Geschenke. Lass uns heim, ich hab Angst. There are more kids here. JJ should be among them. Also, da gibt's mehrere Kinder. Da haben schon wieder ein Mais auf dem Teller. Was ist denn mit euch? Schaut auch ein bisschen aus wie eine kleine abgezwickte Püpperl. Aber es ist eine andere Geschichte. Your brother Jonathan. This is the letter I sent to Emma. That son of a bitch stole it. I knew he was guilty. Okay, irgendjemand hat einen Brief gestohlen. Oh, da liegt der Clownsnasen in der Pizzaschachtel, das heißt auch nichts Gutes und Würmgraben umeinander. Emma, your neighbor doesn't bother you anymore? I know you're kind of him and your son likes him, but he seems strange to me. His name is Phil and he lives alone. I've got something on him. He had a family. They got into a car accident. His wife and child died after he moved into an apartment in your house. I don't think you should talk to him. Your brother Jonathan. Ja, jetzt Moment einmal. Das sind ja lauter kleine Geschichten, die miteinander zusammenhängen. Wir haben die Emma, wir haben den Nachbarn und wir haben ihn. Und er hat den Unfall gehabt, wo die Leute verbrennt sind. Und dann ist er wahrscheinlich hier, diesen hier wieder mal. Tschüss dann. IQ adios. Und dann hat er diese Zeitmaschine da gebaut und dann hat er wahrscheinlich einen Teufel beschworen oder was weiß ich, was er wieder drin hat. Ja? Und ein paar knusprige Babyratten außer Braten. Warum nicht? Ne? Warum nicht? Was haben wir da? Finally, Handschuhe. Schaut ein bisschen komisch aus, schaut aus wie ein alter Kondom. So! Schauen wir da auch noch auf, ja? Das kleine Kasperl-Mongo-Kind umhockt. Ja, tatsächlich nicht. He was here! He was hidden! Okay, da war das Kind tatsächlich oben. Ich verstehe. Oh, da is das Feuerzeug. Ja, das ma in dem anderen Raum, in dem anderen Ding. Da hat sich bei der Story wirklich jemand Gedanken gemacht, Mann. Okay. Well played. Oh, da müssen wir wieder Seil auseinanderbrennen. Glaub ich. Ja, weil schneiden, binden. Treetex, ich hab die im Augenwinkel gesehen und dann hab ich die leider kurz vergessen, weil ich einen leichten Stress hab. Weiß nicht, ob's aufgefallen is. Treetex, merci dir. No, und jetzt nochmal merci für dein Drilling. Bussi aufs Nussi. Jetzt hab ich die schon gesehen. So, kann man mir die Schei... Was haben wir jetzt eigentlich gekriegt, was mir jetzt weiterhilft? Oh, leck, han die Sounds mies gemacht, Mann. Ich hasse dich. Ich hasse diese verschissene Drecksscheiße. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Da hat was rausgeblitzt, schau hin. Er ist es! Wir haben ein Achievement gekriegt. Okay. Super. Ich weiß jetzt nicht so ganz, was wir da müssen, um ehrlich zu sein. Was haben wir jetzt da drin gekriegt? Wir haben den Beweis jetzt quasi, dass es war, und jetzt müssen wir wieder zurück aus. Seh ich das richtig? Ach, ja, Schmarre, einen Handschuh haben wir gekriegt. Das Ding, ja, jetzt. Ja, freilich in der Finstern, warum nicht? Jonathan! I took out the access card. Was für Access Card? Brudi, was für Access Card? Was soll ich machen mit der Access Card? It accesses cards. It cards accesses. I don't know. Wall, wall, wall. Du mieses Drecksspiel. Ich hasse dich, ich hasse dich. I hate you, I fucking hate you. Ich schwitz wie eine nasse Katze, Alter. Ich flipp aus. Ach komm, hau halt jetzt ab mit deiner Scheiße. Was für Access Card? Weiß ich nicht. Soll ich die durch Zaunlatten durchschieben, du Mongo? Das ist okay. Ach. Alter, halt doch dein Maul. Was für Access Card? Für den Kühlschrank oder was? Bin ich schon wieder ein bissel low. Need to find how to open the safe. Also, gut, die Access Card macht aber auch nicht recht viel Sinn. Am Safe. Wie haben wir den anderen Safe aufgebracht? Den Safe hab ich vorher übrigens auch gar nicht bemerkt. Jetzt schreibt jemand, da oben ist ein Safe. Treetex! Merci, Schluss. Pfui, pfui aus, B. Haben wir da herin vielleicht noch irgendwas? Da schaut mir auch so, als kann man's anschauen, ja. Circus performance this Sunday. Happy Father's Day. I'm waiting for you. Ja, ganz toll. Kerzen? Was für Kerzen, Alter? Brudi, was für Kerzen? Brudi, was für Kerzen? Ich sehe hier keine Kerzen, ich sehe eine Pflanze auf dem Kühlschrank. Mit coolen Gangster-Tags drauf. Und weiß ich nicht, was das darstellen soll. Geschmolzenes Tschernobyl-Baby. Und dann, da ist der hintere, glaub ich. Weiß ich nicht. Access Card für die Mülltonne, kein. Oben beim Safe. Also Kerzen neben Safe. Okay, die hab ich nicht gesehen. War ein guter Tipp, Kinder, guter Tipp. Los geht's. Aber die sind ja an. Die Kerzen sind ja an. Das hilft mir nicht weiter. Am Wohnwagen hinten waren wir noch nicht ausreichend genug. Das ist auch ein guter Tipp, ja. Der erste ging mit Kerzen auf. Das stimmt. Da können wir generell nicht durch. In den Wohnwagen können wir nicht rein. Können wir da nochmal? Da können wir. Das ist so miserabel gemacht, Mann, dass da irgendwas in Ding umeinander gereiht. Das nette Kind an der Tür hat einen Docht, das stimmt. Jetzt, warte mal. Kann man die so zünden? Nicht wirklich. Jesus! Schlechter Moment, um kein Scheißhaus mehr in der Bude zu haben. So, korrekt. Jesus, Aber, du, das hilft nix, da muss ma durch. Das hilft nix, da muss ma einfach einmal mitten ins Zimmer scheißen, es hilft halt einfach net. Darum sag ich immer, leg e Zeitung unter. Here I can get it with a hook. Da hammer was gefunden. Und en scheiß Hook kriegen mer an der. Oder? Ja, aber da liegt doch sprichwörtlich e Angel. Was is es denn überhaupt? Ah, die gute alte Flex. Die hammer die letztes Mal net aa schon? Ja, aber wo krieg ich en Hook her? Captain, Captain, we need a hook. Aber gut, merken mer uns mal, wo die Flex is. Was soll jetzt mit der Access Card? Ich check's net. Hooked on a feeling, I shit my pants. Hooked on a feeling, jizz in my pants. Okay, drin. Lauft die Musik schon die ganze Zeit, oder? Glasflasche neben dem Kühlschrank. Okay. Also Gasflasche neben dem Kühlschrank, na, kann ma aa nix anstellen damit. Wenn ma finally das Scheißding einmal ausmachen. Aa net wirklich. Jetzt wird's ein wenig. Weiß aa net. Vielleicht is oben aber aa nochmal irgendwas. Flex heißt nur das Fabrikat von Bosch, alles andere is ein Winkelschleifer. Kann ma mit dem Ding was machen, wenn's vorbeifahrt? Das is schon sehr auffällig, dass das so wie tutet. Na. Na. Hat die Puppen net was in der Hand? Ohne Scheiß, ich hab mir grad denkt, vorher hammer immer, wenn mer net weitergekommen sin, hammer irgendwelche Beutel verschoben. Okay, tschüss! Das war mehr Dusel. I came home after school. Wow, was? Alter, ohne Scheiß, dieses Arschloch-Entwicklerteam von Emika Games, Mann. Ah, leck mich doch am Arsch, zum zweiten Mal jetzt. Das is das letzte während einer Lesephase en Jumpscare einzubauen, Mann. Home, sweet home. Da waren mer schon mal, Kinder. Oh, leck. Ah, stop it. Wer bist du? Bist du Puppel? Bist du Puppel? Ja, welcome. Herzlichen Glückwunsch. Wunderbar, ich freu mich. Super. Was brauchen wir jetzt? Jonathan, you've got too far. Do you want to know the truth? I tell you her. Okay, wir sind zu weit gegangen. Möchtest die Wahrheit wissen? Ich werd's dir verzählen. Jetzt rennen wir erst. Achso, jetzt können wir auf einmal die Sache da vom. Was ist jetzt? Na. Nein. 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 Und nochmal nein. Madison Vibes! La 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 la! Wunderbar! Press C to turn on the camera. Ja, fuck you! Fuck you! Das schaut aus, als wär's am Speicher oben und da is e Tang. Egal, gib mir mal die Tang her! Ah, leck, Alter, warum kommt denn... Irgendwann, das muss ich nie wieder sehen. Nein, nein, nicht. Nicht. Nein. Phil. Dieses Kind ist nicht Phil. Aber wer ist dann? Ich geh da nimmer obi, da steht die andere Gschockte unten, keine Ahnung, was mit ihr ist. Jetzt. Ich hab Beweisfoto gemacht. Ah, ja, irgendwas war, ist ja too obvious, bitches. I need a bolt cutter. Okay, ja, den haben wir oben im Speicher gesehen, glaub ich. Was haben wir da? Was haben wir da? Ah, ja, ein Grab, okay. Merken wir uns einmal. Rest in peace, motherfucker. I'll try to repeat this. Ah, wir müssen mal versuchen, die Fotos nachzumachen. I'm gonna die. Okay, müssen wir ein Foto vom Grab machen. Phil, my son, me and Dad wanted to help you so much. We moved into a new house in the hope that everything would change, but evil possessed you, and we didn't know how to deal with it. Terrible things began to happen, killing birds and animals. It wasn't your fault. You were held hostage by a monster. I wanted to get rid of them. Was für ein Monster, Alter? Irgendwo war ein Monster und hat den kleinen Buam irgendwie possessed. Ja, die Exorzist, wie sagt man? Ihr wisst schon, was ich mein. Haben wir da einen Lichtschalter vielleicht einmal? Na. Fuck off. Befallen, heimgesucht, besetzt, keine Ahnung, oder was hab ich für Sturmfrisur im Gesicht eigentlich? Sag einmal. Da haben wir noch einen. Haben wir noch einen Haufen Zeug, schauen wir mal. No matter how hard you try, they can't admit that you're an unusual child. I want them to understand that. Why are you hindering me? How much longer are you going to put up with being locked in the basement? We need freedom. I have a plan to get rid of them. Let me do it. Okay, irgendjemand ist im Keller eingesperrt worden oder sonst irgendeine Scheiße, keine Ahnung. Mein Hirn ist nicht mehr imstande, Sachen zu übersetzen. Ich hab's verstanden, überall stehen die komischen Puppendinger da umeinander, der komische Kasperl da im Eck gefällt mir auch überhaupt nicht. Tonight, two patients escaped. Tonight! Two patients escaped from a psychiatric hospital. Schon wieder das Psychiatrie-Klump. A man and a woman. They present themselves as a married couple, enter into trust and can harm others. Be careful not to come into contact with them. If you suspect anything, call the local police. Okay, also zwei Patienten aus einem narrischen Heisel haben wieder rausgekommen, Mann und Frau, und sie geben sich aus als verheiratet. Sind sie aber nicht, die wollen bloß irgendwelche Leute was tun. Okay, super. Super. Ja, das Badezimmer ist gut. Ja, das schaut auch ganz gesund aus. Ganz gesund schaut das aus. Das ist gut für uns. Schaut uns der an, ne? Da, grüß Gott. Das ist schon mal gut. Fortschritt. Hebel. Hebel ist gut für uns. Hebel ist gut für uns. Ich weiß noch nicht für was. Oh, Puzzleteil. All of a sudden a wild Puzzleteil appeared. Oh, leck mich, du Kackfrisur! Da haben wir wieder Beutel. Need to take photos of these places. Haben wir oben jetzt nicht erkannt, was das ist, gell? Merken wir uns das einmal, das ist der Speicher oben, wo das Ding liegt, ja. Da müssen wir irgendwie auf, glaub ich. Oder vielleicht hinteraus. Schauen wir mal noch durch die Küche durch. Ah, leck mich doch an meinem verfickten Arsch. Liegen da schon wieder Babymais am Ding? Na, Spaghetti mit Fleischsoße. Und Fleischbällchen. Somebody touch my spaghetti! Ah, 2017 möcht sein Meme zurück. Was haben wir da noch? Immer schön brav zu. Oh, der Spiegel heißt nix Gutes. Nein, der heißt nix Gutes. Was war da? Need to find the crowbar. Okay, toll. Super Sache, ja. Ich mag halt einfach aa nimmer! Ich möchte nicht mehr! Ich will nach Hause! Ich will nur nach Hause, ich will, los mich halt. Ah, nein, los mich. Was ist jetzt? Los mich. Was? Was? Los mich. She hid the keys. Find the lockpick. You know how to use it. Sie hat einen Schlüssel versteckt. Wir müssen einen Dietrich finden. Dieter? Dieter, kannst du mal aufsperren jetzt? Ich mag doch nicht schon wieder in das Scheißloch hinter, wo der andere umeinander krabbelt. Wo ist die Statue von vorhin? Ich glaub, dass die da über umeinander. Steht schon wieder irgendeiner mit dem nackerten Arsch im Wald drin! Was? Da brauchen wir das Zange. Oder lass mich mal das triggern. Ja. Weil da kann man nicht drüber steigen, das ist unmöglich, das hilft eh nicht. Dritex! Welcome to the squad, Alter. Ich bin grad ein bisschen unter Strom, aber habe die Ehre, Dritex. Kriegst du kurzes Tröt. Wir gehen ein bisschen. Oh. Pro Gaming, Bitch. So, jetzt können wir die Scheiße da aufmachen, oder was? Wir tun das freiwillig. Lass mich! Ja, was jetzt? Was ist? Ja, aber verstehe nicht. Für was brauch ich das Ding dann? Hä? Haben wir auch noch nicht so wirklich. Haben wir noch einen Pflocker? Nix. Irgendwas kratzt da rum. Irgendwas kratzt. Max, merci dir. Schluss jetzt mit der Nöterei. Bissel was für dei Fackelherzklappen, die was du noch am Oktober brauchst. Oh ja, ich glaub, ich brauch zwei. Machst weiter so und merci für die Top-Unterhaltung. Nichts zu merzen, Alter. Okay, aus im. Ja, oh. Okay, Pupperl, hab dich schon verstanden. Hab dich schon verstanden. Hab dich schon verstanden, Pupperl. Da können wir ja nicht rein. Oh, da ist was. My mother punished me and locked me in a room. After you left, Dad, she started treating me badly. Meine Mama hat mich bestraft und hat mich in einem Zimmer eingesperrt. Und nachdem du mich verlassen hast, Vater, hat's angefangen, mich schlecht zu behandeln. Max, merci dir. Bussi aufs Nussi. Schluss jetzt mit der Donaterei. Ich bin völlig am Ende. Ich schwitz wie eine beschissene Drecksau. Hat da nicht die andere vorher aus dem Fenster ausgeschaut, wenn wir gekommen haben? Ja, toll. Wunderschön. Da brauchen wir das Zwickelding. Können wir da jetzt, können wir auch nicht weiter. Spiegeltechnisch. Du knaggerst was umeinander. Haben wir schon? Messer? Nein, das haben wir schon gehabt. Warum macht dann da über Taschenlampen aus, Kim, Alter? Leck mich doch. Außen war doch ein Schloss. Ja, aber ich glaub nicht, dass man das. Wobei, der Zettel ist draußen, auf dem Weg draußen gegangen. Ja, aber jetzt ist die Puppen unten und zeigt nach oben. Das irritiert mich ein wenig. Aber da herum gibt's nix. Lass nochmal zusammenfassen. Was haben wir alles gefunden? Den Dietrich. Puzzleteil. Und den Hebel. Gehen wir nochmal zurück aus. Ich denke auch an den Dietrich beim Gartendirndl, weil er der Zettel in der Richtung gelegen ist. Da mittlerweile was auf? Nein. Ja, wir müssen auch noch Fotos machen von den zwei Fotos da. Die müssen wir recreaten. Aus welchen Gründen auch immer. Pumpkins, 2 Dollar. Den Bolzenschneider brauchen wir. Ich glaube, dass wir für da hinten den Bolzenschneider brauchen. Ah, die Puppen ist auch nicht mehr da, die ist jetzt da vorn. Schauen wir mal, vielleicht funktioniert's. Tatsächlich. Jetzt schon weiter. Schau jetzt einfach nicht mehr in den Wald rein, leck mich am Sack. Kannst mich mal am Arsch lecken mit deinem Kackwald! Deinem Rumgegruschel da drin! Mauser, hau dir aufs Maul! Schieb dir den Dietrich in den Arsch und dreh nach links! Ja, mieser wird's nimmer. Ah. Leck mich am Arsch. Maybe I can break something for them. After my parents were taken away, I ended up in an orphanage. Ach, Himmel, Alter. Nachdem meine Eltern weggenommen worden sind, bin ich in ein Waisenhaus gekommen. There I found friends and it seems I became happy. The monster that lived in me calmed down and stopped appearing. I wanted to find a family that would accept me for who I really was, a normal. Ja, es ist danach, nach dem Verschwinden seiner Eltern, ist er ins Waisenhaus gekommen und ich hab grad harte Vibes. Ist das vielleicht ein Spin-off zu Summer of 58? Oh, nicht. Oh, nicht. Nicht, nicht, nicht. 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 Steht Englisch statt, ja. Die Leute, die Englisch statt im Garten haben, das ist nicht ganz sauber. Ja, schnell. Komm, mach hin. Ah, es ist so ohne Scheiß. Oh, ja, how about fuck you? Fuck me. Fuck everybody. Oh. Können wir das Zeug da aufbringen? Ach, immer. Dyro. Ich hab die leider übersehen. Kriegst auch noch die Tröte, pass auf. Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Neues Mitglied. Ab in den Chat, Mister Dürö, Dürö, Bussi aufs Nussi. Also Krähenfuß. Wann kann ich endlich heimgehen? Ich möchte das nicht mehr! Wenn wir mir das halt nur durch. Da ist die ganze Scheiße, die noch in der anderen Wohnung gestanden ist. Ich weiß genau, wie sie ist. Was ist jetzt das wieder? Wissen wir nicht. Okay. Weil das hat so golden ausgeschaut wie die Schlösser an der Tür, hä? Anzeige. Auf alle Fälle jede Menge Scheiße. Muss ma da wieder higehn und den Lever wieder umlevern. Schee wieder um. Ich weiß net so ganz, was ma da jetzt gefunden haben. Das is das Messer aus Summer of 58 gewesen, oder? Das is jetzt e gute Frage, ich hab keine Ahnung. Allerdings kapier ich grad net, was das für e komischer gelber irgendwas war, keine Ahnung. Hab ich da oben jetzt schon richtig geschaut? Hoppala, falsch rum. Weil mir wollten ma ja auf in so en komischen Gichtelding, wo der Bolzenschneider liegt. Und nochmal schnell runterlassen. Haben ma da jetzt schon anständig geschaut? Das is net der Bunker, gell? The Human Brain. Findet ma da sonst noch irgendwas? Ah. It worked! It looks like the clock in the basement has opened. Interesting. Das heißt, die Uhr im Keller? Die Uhr im, okay. Das Foto, was hab ich gesagt? Leit, mein Hirn is Matsche. Ich bin fertig mit der Welt. Ich mein natürlich den Ort, wo der Bolzenschneider liegt, wo ma noch e Foto machen müssen. Und jetzt hat sich die Uhr geöffnet im Basement. Is das das Basement? Is das Basement net normal der Keller? Wo war denn da e Uhr? Brudi, wo war e Uhr? Wo war e Uhr? Dretex. So, e Donation gibt's noch für heut. Merci für den geilen Content, mach weiter so und lass dich net schrecken. Danke dir. Küsschen aufs Nüsschen. Schluss jetzt. Schluss. Schluss, pfui Teufel. Dankeschön. Schau mal lieber, wo die Uhr is. Is hinter dem Spiegel net a Tür oder Durchgang? Schloss, net Uhr. Was? Doch, Clock. Hä? Lock, net Clock. Ach so. Ach so. Das heißt Ohr. Ah, ich verstehe. Das heißt Ohr. Ich hab Clock, eiskalt Clock gelesen. Ich sag das, was ist. Dann is jetzt da oa Geschlossi weniger. Aber trotzdem geht mir jetzt immer noch einiges ab. Irgendwie, wo's weitergeht, sag ich dir, was is. Das Puzzlestickel, wo kann denn das Puzzleteil hiegehören? Haustier. Kann ma nix machen. Flex brauchen ma aa noch, ja. Da brauchen ma aber en Hook, sonst haben ma aa noch gar net gekriegt. Da draußen. Irgendwas flüstert. Immer wenn ma da... Ach, das Ding macht den Sound, oder was? Ich hab den Dude bei der Haustür hab ich grad net gesehen, ne? Foto am Dachboden. Ein Schloss ist aufgegangen. Ja, ja, das is eins von dene drei Schlösser an dieser Tür. Jetzt sind's nämlich bloß noch zwei. Ich weiß aber, ich hab grad keinerlei Anhaltspunkt, wo ich irgendwie weiter kann. Ich hab grad, ich weiß nicht, was ihr gesehen habt, ich weiß nicht. Schreibt's mal schnell en Timestamp. 1 Stunde 54, ab in den Chat und am besten auch in Discord. Weiß ich nicht, da hab ich jetzt einfach, den hab ich nicht gesehen jetzt. Hab ich nicht aufgepasst. Das Puzzle drum haben ma noch, ja, aber ich find nix, wo das Puzzle drum hiegehört. Der da nervt mich auch schon nimmer, weil ich schon weiß, dass er da steht. Vielleicht wieder Bilder an den Wänden. Ah, der Vogelkäfig. Oh, ist interessanterweise nix drin. Der ist schon sehr auffällig, muss ich sagen. Küche gehen, dann Richtung Haustür. Probieren wir's mal. Ja, jetzt bin ich grad ein bissel lost, ich weiß nicht, wo's weitergeht. Sag ich dir, wie's is. Küche gehen, dann Richtung Haustür. Eingangshaustür oder Hinterausgangsding? Ist nicht im Garten neben dem Einkaufswagen noch eine Tür? Dann schauen wir da auch nochmal. Da geht's halt nicht. Tatsächlich. Alter, ich bin schon fünfmal an der Tür vorbeigegangen. Ja, komm. Alter, tatsächlich, die hab ich nicht bemerkt. Ich sag das, wie's is. Okay. Wir chillen wieder unsere Kniescheibe. Brechstange für Kiste, für die Brechstange brauchen wir an. Oh, leck, Alter, halt die Schnauze, du Mistköter! Weil er die Baumkrone aufeifert. Okay, wir haben einen riesengroßen Schupfen. Okay! Am Beitelverschirm hab ich dann. Olle! So, ich geh schnell pissen. Jetzt glaub ich, is ein Löffel voll mitgegangen. Kurze Pause. Hello. I want to die now. So, Mister Puper, sicher, Sie haben letztes Mal auch schon da hingedeutet, wo wir hin müssen. Keine Ahnung. Ja, da müssen wir jetzt dazwischen durch, gell, ist ja klar. I did my best to get my parents admitted to a psychiatric clinic. They were diagnosed with schizophrenia in a dangerous form because they almost harmed their child. Sie hat ihr Bestes getan, die Eltern in eine Psychoanstalt zu bringen, weil's, und so weiter, bla bla bla. Weil schizophren und behindert und, oh, jetzt glaub ich, haben wir richtig. Ja. Ich hab's gewusst, weißt du was? Fuck you, game. Fuck you! An underdeveloped photo needs to. Ganz toll! Wunderschön! Weißt du, was du damit kannst? Ah. Okay, nimm das. Dann kriegen wir das Schloss auf. Und das Ding nehmen wir auch. There was a chest in Mother's room. Maybe I can open it with this. Yeah, maybe. Maybe I gonna have a heart attack until then. Maybe. Wow, leck, Alter, du scheiß Kackpuppen! Hau ab! Ah! Renn jetzt auch nicht nochmal einer her, weil sonst rast ich aus! Du dämlichs... Da, schau da auch nicht dazwischen durch, du hässliche Kackfrisur! Was du mit kannst mit deiner Scheiße! Ah! Ah! Hab ich mich jetzt aus Versehen umdreht? Nein, bin schon richtig. Okay, hau ab, Alter. Hau bloß ab, Mann. Ja, was habt ihr für eine Scheiße gelabert? Das Scheißspiel hat neun Kapitel. Du kannst mir am Arsch lecken, dass wir das heute noch fertig spielen. So sieht's aus, Freund der Sonne. Jetzt geh in die Bude auf und sperr die Kiste. Vielleicht sollt ich einfach einmal 5 Minuten mei Maul halten, dann geht's eich vielleicht ach einmal schlechter als mir. Achso, das bin ich. Okay, okay, okay. Bin schon stört. Wo auf das Ding? Ja, das war mir klar, das war klar. Was haben wir da? Steven and Nancy! Immer noch mit Comic Sans. Nice. Was haben wir da? Ah, der Nancy, das hätt ich dir ach sagen können. Uh, du hast alle Zettel gesammelt. Ich hab alle Zettel gesammelt? Jetzt schon? Return to our house while others lived there. I needed to get rid of them and get my life back. They had a child. A child. He looks so much like my Phil. With him, we can start all over again. Little Peter, we are your new mom and dad. Okay, sie haben das Kind entführt. Herzlichen Glückwunsch. Und das war possessed, oder wie? Jonathan, she wanted to start over, but something went wrong. Ich kann dir schon sagen, was da wrong gewentet ist. Der kleine Bub war. Oh, leck, du drecksbeschissenes Arschloch! Okay, jetzt darf er fertig werden. Jetzt haben wir nimmer lang. Mir reicht's komplett, Alter. Wir gehen mal. So, gehen wir. Ich schwör's dir bei Gott, ich brauch neue Hosen. Ich schwör's dir bei Gott, Hoseninflation ist stark in mir. Also so wieder in den ganzen Scheißdrecksgang kommen, leck mich doch am Sack, Mann, Alter. Stop it. Get some help. Ah, Basti, merci für den Fünfer. Olli, merci für den Fünfer. Mein Gott, sag mal, wie viel, so, der Nachschausquad ist auch dabei. Bin gespannt, was kommt. Grüße aus Hannover. Danke für die Minimieren des Heimwehs. Geldgeiler Wichser. Bussi aufs Nussi. Ich wünsch dir sehr viel Spaß, Alter. Ich krieg's blanke Kotzen. Danke dir. Olli, wieso sitzt denn du einen halben Meter höher? Hast eingeschachtelt? Was ich? Schachtelwirt hat halt 24/7, Alter. Merci dir. Basti, mir grüß euch, Schweinsbeich. Ich wär jetzt auch mal da. In dem Sinn, bis später. Nachschausquad. Grüß mal im Chat den Nachschausquad. Ab in den Chat, habe dritt, Mister Nachschausquad. Ab in den Chat, wer nicht mitmacht, ist eine Bremsspur. In meiner Hosen. Ja. Eine nicht mit Waschen wegzukriegende Bremsspur. 9000. Oh, leck du, Alter, jetzt. Es reicht! Ah, leck. Dieser dermaßene Permastress. Ich raste aus. Ja, da steht die Alte wieder draußen. Was ist dein Maul jetzt, du Rindviech, du Behinderts? Fuck you! Und deinen komischen Hassbein-Trottel. Ah! Mach auf die Bude jetzt! Steig mir am Hut, ja, dein Pumpenscheißdreck, leck mich, dein... Was? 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 Möchte das nicht. Ah, Puzzle, Puzzle. Na, müssen wir jetzt noch drei so Puzzledinger finden. Kim, halt dein Maul, ich möchte da. Oh. Was? Ja, Videokassetten, da haben wir bei Visage. Schieb's ei, komm. Da hinten trennst wieder irgendjemand. Ja, du, ich trenn seit 2 Stunden, das interessiert auch keine Sau. Weiß ich nicht, trennst da die Schachtel oder was ist mit dem? Hör auf! Müssen wir jetzt noch Dinger finden, oder was? Hinweise? Hallo? Was ist das denn? Bügeleisen? Was ist mit dem? My friend Bigfoot. Barbara Finch. Oh, da ist noch was. Ich mag das nicht. Was genau hat mir das jetzt weitergeholfen im Leben? Oh. Oh. Super. Und jetzt? Busen! Die Frage ist, was hat uns das Licht jetzt gebracht? Schaut irgendwie verdächtig aus da. Ich hab doch vorher auch net draufdrücken können. Ach so, jetzt kann ich, ja, jetzt ist der Strom da, jetzt kann ich, okay. Du, im Fernsehen müssen wir aber auch noch einschalten. Der Videorekorder allein bringt uns nicht weiter. Super Programm. A child who craves parental love becomes rejected because he is not like Dad. I needed to help Phil to find freedom. I calmed down when Phil was safe. After that accident, Phil asked me to help him get his family back. We tried many times, but it didn't work out, and Phil only got one. I decided that if we could get his real family back, then I could find a new one. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich komm langsam nimmer ganz mit. While I was thinking about it, I remembered our house where we were together and decided to take a look at it. When I got home, I saw a baby. Phil could take care of him. I tried to convince Phil to go to the Father's Day celebration on Sunday, saying that your life would change there, but he refused. Then I went there myself, wearing my best outfit. I wanted to amuse the children. Ach, deswegen der Clown. I met my father with a child. It was the boy from our house. He treated him badly. He wasn't his real father. I made sure he was left alone and went over to him. Ah! Ah! His name was Peter. Ah, stop it! Arschloch! Jonathan, your subconscious is more adequate than you. Was? Then you must understand that you are evil. You made your parents monsters. They killed Peter's parents because of you. Emma lost JJ because of you. Ich muss ganz ehrlich sagen, wir haben ja da schon mal drüber gesprochen, ich hab so ein bissel Probleme mit Namen. Mir Namen zu merken in solchen Geschichten, vor allem wenn ich keine Gesichter dazu hab. Deswegen kann ich in der Story nicht mehr ganz folgen. Wenn das irgendjemand verstanden hat, was da grad passiert. Ich bin ganz Ohr im Chat. Derjenige hat auch Spam-Erlaubnis. Das in einem Absatz, dann lese ich's gern vor, wenn sich irgendjemand auskennt. Aber ich glaube, es sind mehrere miteinander verwobene Geschichten und es ist gar keine schlechte Story. Aber ich kann nicht ganz folgen, weil ich mit Namen Wulfric, merci dir. Alter Leiner, merci dir. Jetzt ist soweit, Zeitung ist durch. Grüß euch, Schweinsberg. Es sitzt die Puppe auf der Waschmaschine, so ein perverses Püppchen. Schau mal, ob man ihn anmachen kann. Da bin ich leider Gottes jetzt nicht selber drauf gekommen. Ja, super. Die haben den Kleinen da hinten eingesperrt. Seh ich das und verstehe ich das richtig? I came home after school. My mom was in a bad mood. I had to sit in the basement again. Was, ich kann nix machen, nicht wieder ausflippen, nicht ausflippen, nicht. Schnauf halt nicht so! Na, wo hammer'n jetzt wieder, Mann? Jetzt hammer beim Jonathan um 4 in der Früh. Leit, what the actually fuck is this? Phil's Diary. Emma, your neighbor doesn't bother you anymore. Das hammer auch schon. Wo hammer'n jetzt wieder? This is the letter I sent to Emma. That son of a bitch stole it. Jetzt, wo hammer'n jetzt wieder? Himmelpforten! Tut, tut, what? Ach, jetzt hammer, hä? Da, wo ma die, ja, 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 hä? Okay. Das ist jetzt ausgetutet. Seh ich das richtig? Oh, leck. Da blinkt was, das ist schon mal ein guter Anfang, guter Anfang. Oh, der Hook. Der Hook zum, ja, ja, ja. Ah, jetzt war ich dann wirklich. Ah, das scheiß Rumgewatschel hinter mir! Hau ab und lass mich! Haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Lass mich! Jetzt hab ich aber aa gemeint, mach die Tür zu, du behinderter Trottel! Ah! Wo? Was? Ich möchte das nicht. Give me the flex, dann flex ich dich auseinander, du Arschloch! Kein Dunst, was mit Flex brauchen, aber Hashtag lass mich. This disc angle grinder is damaged. It's enough to use it once. Ja, und jetzt müssen wir da in die komische. Ja, genau. Und das Ding da aufflexen. Ja, dachte ich mir. Ja, genau, wir haben ja grad auf dem Weg an Henry, the disc is broken. Also, die Flex is hie. Und jetzt suchen wir an Henry. We sound pretty high up here. Getting a little bit scared, are you? I gotta come all the way back down there now. Akt 6. Manche Akte, der war jetzt gscheit lang. Der Phil is der Clown. Das erste Mal mit Vertonung. So. Das is the boy. Whoa, that was funny. Na, mir san mer jetzt der Phil. Da, der Obertanner hat aber recht, bevor sie wieder alle schleichen, weil es is ja schon 10. Press like on this video if you liked it. Thank you very much. I gonna die later. Tschüss dann. Whoa, hey kids. What's your name? Aren't you here with your parents? My name is Peter. I'm on holiday with Dad. Your dad lost you. He asked me to help find a boy with dark hair whose name is Peter. Come on, I'll take you to him. Ah, klassisches Kidnapping. Da hinten. Gut. Alter, wenn wir jetzt als Kind spielen und, oh, fuck off. Ein paar, Hey, kids. Ein paar Stunden später. Hi, kids. It's me. Liegt da oben. Bin jetzt ich der Kasperl oder hä? Man, in der Regel ja. Kickfotzen, merci dir! Peak waren fast 1900 Leut. Im Ernst jetzt? Okay. Ich sag's euch, wie's is, ich bin unter Dauerstress, ich kapier gar nichts mehr. Weiß auch jetzt nicht so ganz, was wir da tun sollen und können. Kann nur da aufschauen, oder was? Need to feed my new friend. Wir müssen ihn futtern. Ah, müssen wir jetzt Mais. Ja, und jetzt? Ist es bei den Amerikanern so? Pizza mit Spiegelei. Das erklärt einiges, Kinder. Well, look at that. San mir jetzt der Besi? Ich glaub, gar nicht. Ich glaube schon. Mir haben jetzt der Phil. I'm hungry too. Ich hab auch Hunger. Endlich mal was Lustiges. Iss einmal ein Stück Pizza, komm. Ah, und jetzt haben wir, vorher hab ich noch gesagt, da liegt die Clownsnasen drin. Delicious, I'm going to sleep now. Wo denn? Was? Warum denn? Wo? Im Sessel? Im Trailer? Oder schlaf ich auch da oben? Hä? Ich glaub, der Kasperl ist der Onkel Werner, ja, das kann sein. Check nicht ganz. Ja. Ja. Zeit ins Bett zu gehen, Achievement. Ein paar Tage später. News time. The police are looking for a boy, 10 years old, name's JJ. Police officers and volunteers were sent to search for him. Polizei sucht noch en Buam, 10 Johr alt, Name ist JJ, Police Officer und ich weiß nicht, was Volunteers heißt. Were sent to search him. Sind geschickt worden, um ihn zu suchen. Das war jetzt wieder 2-Minuten-Akt. What the fuck? Die Dunkelheit kommt raus. Oh. Aus meinem Arschloch. Offensichtlich. Volunteers heißt Freiwillige. Mann, ich mag nicht mehr! Ich will nicht mehr, Kinder! Taschenlampen, wo? Da haben wir Videokassetten, das ist schon mal gut für uns. Die nehmen wir mit. Hey! Clown, du kannst mir den Maul halten! Brich der is Gnack! Oh. Miese Scheiße. Ja, ich seh halt aber aa nix. Ah, da haben wir was. Guilty steht daneben. Schuldig. The flashlight doesn't work. Ja, toll! Supi! Bettseide war dabei, du ich arbeit dran. Ah, was? Schluss, wo ist der Videorekorder? Oh, leck mich doch! Ja Gott, hör auf! Briefchen. For you, my son. Der Frankie is alive. Halt, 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 stopp. Du, nein, nicht mit 2,50 Euro. Nein, wie, du wurdest gesperrt. Das ist, aber wenn, dann durch en Nightbot. Dann, hast du Discord? Schreib's ins Discord, ich les dann vor. Und für Nightbot tut's mir leid. Falls Mods da sind und man kann ihn entsperren, please do it. Ethan, I'm sorry. It's all my fault. Your mom asked me to drive. I didn't listen to her. You know how I want to get it all back. I would do anything for that. Because of my job, I didn't pay attention to you at all and was a bad father and husband. I wanted to fix it, but I only made it worse. I took you away from each other. I'm so sorry. I have tried to fix it. Deswegen wahrscheinlich die Zeitmaschine, hä? Jetzt kommt ein Video vom Vatertag. Danke, Mister YBO. Haut ritt, ich hau mich weg, morgen wieder um 4 Uhr aus, der Rest schau ich im Nachschaus quasi. Eichenbaum, hauen Sie sich hinein, bum, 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 bumsi aufs Nussi. Was genau passiert jetzt? I want to sit in a chair? Warum soll ich denn das wollen? Ich mag auf dieser Assi-Scheiß-Couch da oben anhocken. Alter, der Bub ist in einem Käfig drin. Das war wieder 2-Minuten-Akt. What the fuck? Frankie is alive, danke dir. Das ist halt jetzt, danke für dein Zwickel 50. Akt 8. Ich glaub, wir nähern uns dem Ende. Das geht jetzt ziemlich schnell da. Wird jetzt sehr viel Story-Geplänkel. Wird jetzt irgendwie, glaub ich, ich versteh's zwar nicht. It's locked. Somewhere here he hides the key. Ja, recht viel Platz zum Schlüsselverstecken haben wir ja nicht. Außer wir kommen da jetzt natürlich raus. No. Wo? Ding ist verschlossen. Irgendwo hier. Ah, da haben wir wieder die Taschenlampe. Und. Okay. Taschenlampe gefunden, Schlüssel gefunden, weiter geht's. Hab ich, Leute. Wow! Hau ab, du Arschloch! Hau ab! Okay, da hockt jemand drin. Ganz toll. Wunderschön. Zauberhaft. Die Wand schaut sehr verdächtig aus da. There's a passage behind the wall. Ah, sag ich doch. Also bitte. I can open this ventilation grate with a screwdriver. Wir brauchen einen Schraubenzieher, dann können wir den Ventilator aufmachen und dann geht's weiter. Wo kriegen wir einen Schraubenzieher her? Ja, recht viele Optionen haben wir jetzt nicht da irgendwas. Zum Öffnen, zum Finden. Ja, da is a Passage, aber da komm ich net durch ohne alles, oder? Sonst hab ich ja nix. Achtung, Zettel. Glaub ich. Na, da. Der Screwdriver ist der Fickfahrer. Haben wir irgendwelche Beutel an der Wand? Das da is halt sehr verdächtig da, aber man kommt halt da net rein, weil man... Lol. Okay. Ja, jetzt is das komische Tschernobyl-Viech in den Lüftungsschacht ei. Ganz toll. Wundervoll. Freilich raumen mir den auf. Dann hau ich den mit dem Scheller, diesen Trottel. Steam prevents you from picking up a sledgehammer. Okay. Wo geht das Ding hin? Okay. Wahrscheinlich müssen wir irgendwo das Ventilator-Ding, wahrscheinlich net 1 Meter daneben, zudrehen. Ah ja, haben wir schon da. Wieder zurück. Was? Wieder zurück aus. Der is doch grad noch net da gelegen, sind wir mir blind? Der is wahrscheinlich schon dort gelegen, aber ich find's ziemlich cool gemacht im Großen und Ganzen. Okay, wir brauchen wieder einen Key. Ah, den Vorschlaghammer, der is offensichtlich für die Wand. Ja, also kann man's jetzt auch ein bissel in die Länge ziehen. Also ich hab eine Vermutung. Ja, genau. Nach dem fünften Mal, wennst dich dran gewohnt hast. Springt dir nämlich was an dann. Genau das! Wo zur Hölle sind wir? Ich mein, die haben da ein paar Leute verrammt, hä? Here you will need a step ladder to climb. Schlüsselbund. I can open the box which is in the pantry. Der frisst da. Da komm halt doch den Maul. Help me, step ladder. I'm stuck. Okay. Chormusik bedeutet immer Schlimmes. Stimmt, an The Beast Inside erinnert's mich. Mit der Mine da unten. The Beast Inside war's. Was haben wir jetzt? Was in Gotts Namen 30 soll denn das sein? Soll das a Step Ladder sein? Is this a step ladder? Oder irgendwie einen guten Beat. Was, hat das jetzt irgendjemand dingsen können, was zur Hölle das war? Ich weiß es nicht. Wolle! Okay, nee, ich hab's doch vorhergesagt. Leck mich am Sack! Too obvious! Hat ausgeschaut wie a Kurbel, an das hätt ich auch gedacht. Ja, ich tipp jetzt einfach mal drauf, dass es unser Step Ladder ist, keine Ahnung. Vielleicht ist es a Ladder Step. Okay, bye! Tja, war wohl nicht die Step Ladder. Die Frage is, was war's dann? Er hockt immer noch da und putzt sei Arschgrunzen am Schädel von die Toten. Wir haben aber einen Schlüsselbund gefunden. Vielleicht kriegen wir da die Ketten von dem anderen, wo der andere drin gehockt is, auf. Schauen wir nochmal. Wir haben nicht bloß einen Schlüssel gefunden, sondern mehrere. Und das is jetzt eigentlich das Einzige, was mir noch einfällt, wo man noch nicht. Na. Frage is, is da was drin, was uns irgendwie interessiert? Außer ein Schrank voll Bier! Let me have a look. Was kann man mit der Kurbe anstellen? Was könnten wir mit der Kurbel anstellen? Da liegt ein Brecheisen. Anschlaghammer. Ja, warum waren's denn zwei Kurbeln und nicht bloß eine? Was? Die haben wir jetzt da aus der Kiste. Ah ja, stimmt, da haben wir noch eine Tür, die wir auch noch nicht probiert haben. Da steht die Leiter, wo steht die Leiter? Da steht doch eine Leiter, wo steht eine Leiter? Steht eine Leiter. Das ist vor lauter die Steppleiter an der Treppe. Im Ernst jetzt? Lol, Tatsache. Bin einfach wie ein Behinderter vorbeigegangen. Wie ein Behinderter. Wie ein Vollidiot. Was tät ich ohne euch? Ich sag, mein Hirn ist Matschbett. Mein Hirn heißt aber jetzt Matschbett. Ab in den Chat, Hashtag Matschbett. Und da brauchen wir jetzt die Henkel. Jetzt macht's Sinn. Jetzt macht's Sinn! Operator. Don't get caught by Phil. Na, na, nicht jetzt irgendwas mit Abhauen von irgendjemandem. Na, na. Na, ich will nicht. Nicht jetzt versauen mit irgendeiner Amnesia-Scheiße. Flashlight mitnehmen. Oh, ring, ring, ring. Take the bell in the phone booth to save the progress of the game. Was? Oh na. Was? So was hasse ich. Das ist nicht gruselig, das ist. Oh Gott. Wo müssen wir überhaupt hin? Schauen wir mal, wie schlau das er ist. Das ist einmal das Erste, was wir rausfinden. Der wird jetzt einfach zu Tode exploitet, so schaut's aus. Und was er so treibt in seinem Leben. Wo müssen wir überhaupt hin? Da rein, hä? Oh shit. Hat mich der gesehen? Okay, verpiss dich. Ich geh da rein. Ich geh da rein. Oh shit, da liegt was. Oh Gott, ich geh da rein. Geh mal da hinten, komm. Ja, düdel, düdel. Ja, das ist halt null gruselig. Und dass das in einem Indie-Game nicht gescheit hinhaut, ist mir schon klar. Mei, nimm halt das Ding. Nicht. Oh, wir haben einen wichtigen Moment, Kinder. Dän, dän, dän! Hammer doch nur dreistellig, verdammt. Ah, sowas taugt mir net. Sowas, das is aa net gruselig oder sonst irgendwas, das is einfach bloß behindert davonlaufen und dann erschlagt er di, weil das Item aufgeladen zu lang dauert und das nervt. Und ich hab aa irgendwie keinen Indikator net, wann er mich sieht und wann net. Da am Kinderkopf. Ja, super. Ach, das is sowas. Na. Jetzt, die Ding hat recht, Herr Klaus Xerion, da hast du recht, der Akt lässt ein wenig nach, das is jetzt net so geil. Man, was soll ich da jetzt tun? Schau hin. Jetzt kommt er. Ach komm. Mann, was soll ich da jetzt tun? Er sieht di offensichtlich 8 Kilometer. Net a Coin. Ma, oh, komm. Geht mir der bis da hinten? Ach, komm. Kann ich da hervon raus? Kann ich wenigstens rundum locken? Na. Da liegt auf alle Fälle was. Ah, das sind Schrauben zum Festmachen. Ach, schade. So, jetzt gehen wir mal außen um, schauen wir, wo er hingeht. Okay, das war schon wieder gruselig. Seh ich ihn gar net. Doch, da hinten steht er. Haben wir ihn jetzt kaputt glitscht, oder was? Geht. Ja, super. Das is so ein Scheißdreck. Das mach ich für net lang, das is euch hoffentlich schon klar. Schade. Großes Schade. Ich kann net weglaufen. Also ich bin net schneller wie er. Jetzt kommt er wieder direkt dahinter. Was is denn das für ein Kacken? Okay, er kommt net direkt dahinter. Dann machen wir's einmal so. Ich weiß halt auch net, kann ich mich hinter den Sachen verstecken oder net? Was, jetzt dreht er wieder um. Kann ich mich verstecken oder nicht? Topf kommen später dazu. Er rennt halt auch völlig random da umeinander, gell? Er hört mich auf alle Fälle laufen. Schlecht gemacht. Schade. Das macht jetzt so viel kaputt. An den Nachschau-Squad, falls wir mir diese Passage da jetzt noch fertig spielen, weil mir gelangt's jetzt schon. Ja, jetzt, wenn er wieder umdreht und da einer geht, dann kannst mich mal. Scheiße. Lauf! Net nochmal sterben! Lauf! Lauf! Na, bleib halt net hängen! Lauf! Hab ich schon richtig, hab ich gespeichert? Ja, gut, das ist schon mal Phase 1. So, was haben wir jetzt? Wir werden wahrscheinlich da komplett durch müssen, auf der anderen Seite und so. Gehn mer mal auf die Coin. Irgendwas, wo man ablenken kann oder irgend sowas war halt gut. Stecken mer mal die Münzen rein. Was kommt raus? Cola-Dosen. Na, Schraubenschlüssel, okay. It will fit the slot machine. Okay, speichern mer gleich nochmal. Ja, die Glocken hat schon ihren Sinn, so is es net. Gut, Abschnitt geschafft. Flo, merci dir! So, ich reiß mir jetzt mein Feierabend neu auf und fang von vorne an. Ich wünsche dir viel Spaß. Bis auf den Abschnitt, den wir jetzt hoffentlich dann ziemlich schnell hinter uns bringen, ist das Spiel nämlich richtig gut. Und mit richtig gut meine ich richtig gut. So. Machen wir so. Bin mir halt auch nicht hundertprozentig sicher. Net umdrehn, net umdrehn, net umdrehn, net umdrehn. Net umdrehn, net umdrehn. Nein, er dreht um. Ich weiß nicht, ob er mich sieht, ich weiß nicht, ob er mich sieht. Ich glaub, er hat mich nicht gesehen. Oh shit. There are not enough detail. Okay, a Drum geht uns noch ab. Da geht's nicht weiter. Scheiß Kasperltrottel. Ja, man kann den da so ein bissel umlaufen, so wie ich das da seh. Die Frage ist, wo blitzt noch was? Da hinten am. Immerhin kommt er da nicht rein, das hab ich mir auch grad gedacht, ja. Die Frage ist, wo waren wir noch nicht, wo noch was liegen kann. Gut, jetzt können wir eigentlich einmal durchlaufen, ob wir sterben oder nicht, ist eigentlich scheiß wurscht. Ja, recht viele Optionen gibt's nimmer. Eins war da, eins war da, dann kann das. Da hinten blinkt's. Blinkt das da? Denke schon. Jetzt, wenn er da halt wieder eine Viertelstunde lang hin und her pimmelt, dann lass ich mich lieber da schlagen und komm nochmal von der anderen Seite. Normalerweise geht er da über bis ganz hinten, bleibt dann kurz stehen und kommt wieder. Da blinkt überhaupt nix. Was? Ach komm. Lauft man so durch, ob man se so vielleicht sehen. Ja, da hinten is. Dass ich mich von dir fetten Hurensohn lang verarschen lass, oder was? Oh shit! Oh. Was? Ja, Alter, was denn noch? Ach, die scheiß Kurve auch noch! Ach komm, leck mich! Da is a Speicherglocken hinten. Oh. Aber das hab ich schon wieder gesehen da. Ach Gott, jetzt soll ich das einzelne Glitzerding jetzt da irgendwo am Arsch der Welt finden. Glitzert da herum irgendwas? Glitzert nix. Das Einzige, wo was blinkt, is da hinten, aber ich seh halt net. Und da, wo er am Anfang umeinander steht. Das is halt aa so. Das is halt einfach schlecht gemacht, kannst sagen, was du magst. Da herin kommt aa net einer, offensichtlich. Die Frage ist, wo ist das Ding? Ich mein, gespeichert haben wir eh. Laufen wir da hinten einmal rundrum. Okay. Richtig, ein Messer haben wir auch noch irgendwo her gefunden gehabt und keiner weiß, für was das ist. Clown Abstecher? Glaub ich jetzt net, weil's du an den net anschleichen kannst. Da ist ein Stromkasten. Da ist ein Stromkasten. Hast du den gesehen? Ah, der ist immer noch da. Speichern wir mal da hier vorne. Loggt man noch mehr. Warte mal. Da sind wir gekommen. Das Licht brauchen wir nicht einmal. Und jetzt geht er wieder. Jetzt schauen wir mal, ob wir an das Stromkastel hinkommen. Wenn er sich jemals, oh mein Gott. Wenn er sich jemals wieder verpisst von da. Da ist das Stromkastel. Ja, natürlich. Ach komm. Ah, die Stell verscheißt's richtig hart. Das ist richtig. Das Riesenrad haben wir noch nicht gescheit angeschaut, oben, direkt da so über uns. Und diese Schiffsschaukel da auch nicht. Gondel in einer Gondel. Ja, Sonntag Ruhetag, das mein ich mit, dass irgendwo in einer so einer Gondel noch ebbs drin liegt und wo man da zum Riesenrad aufgehen kann, ist eventuell auch noch was. Schauen wir mal, wo er rumpimmelt. Der pimmelt da irgendwo rum. Schau mal. Meinst du, ob das da irgendwo. Warte mal. Nein, man kann nicht einsteigen. Dann schauen wir uns die Gondel noch. Und wenn er kommt, laufen wir einfach hinten außen rundum. Gondel nix. Gondel nix, Gondel nix. Ich hab aber auch vorher da hinten hab ich schon geschaut, da ist auch nix. Ach komm. Ich kann nicht auffahren, also ich kann ins Riesenrad kann ich nicht einsteigen. Tja. gängen ma aber leider langsam aa so die Optionen aus, wo ma noch net waren. Sag ich dir, wie's is. Da han ma aa en Stromkabel, mit die Stromkästen kann ma nix mache. Ja, Mister Clown, du bist leider null gruselig und null schlimm oder sonst irgendwas, du bist einfach nur nervig, das is alles. Eftel nur bei einer Gondel vom Riesenrad, das hab ich ehrlich gesagt, das war mies, da musst du Ewigkeiten da oben stehen. Das war ja nur mies. Also das war Game Design unter aller Sau. Rutsche nauf? Was für Rutsche? So, jetzt kommst du mal da her. Braver Bub. So, schleich dich. So, mir haben doch den vorher da oben eineglitschen lassen können. Da haben wir überall nix. Jetzt gehen wir da auf. Ja. Ich kann mir nicht vorstellen, dass da... Weil du müsstest halt dann auch sofort klicken, ansonsten müsstest du wieder warten. Bänke nochmal schauen. Han nicht so unendlich viel Bänke, dass ich da... Automaten benutzen, hab ich schon. Karussell mal gescheit schauen. Wenn er da hinten geht, dann. Bänke is nix. Da is auch nix. Da hinten können wir speichern, das wissen wir. Die Puppen da hinten hat was gehabt. Tja. Sag's euch, wie's is, ich hab keinen blassen Dunst. Bank neben dem Karussell. Das tät ja irgendwo da weiß aufblinken, wie alle anderen Sachen auch. So, ich sag, das is jetzt schon eine kleine Komplettlösung, weil mir die Scheiße da zu dumm is. Schau da mal jemand in Komplettlösung ein, los geht's. Oh mei, oh mei! Das in der Kisten zum Verstecken is mies. Ja, und jetzt lass den Abschnitt sofort enden, weil ich ausflipp mit der Scheiße. Now I can open the locked door in the basement. It's time to go back. Supi. Ja, hab mich schon wieder gesehen. Geh einmal weg jetzt da, damit ich da hinten außen rundumlaufen kann. Wir müssen einfach zum Start wieder zurück. Wo is er brav, der Fettsack? Bäh, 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 bäh. Oh. Is da jetzt zu? Du mieses Arschloch! Wie komm ich da jetzt wieder zurück? Na, also. Seid mir nicht böse, aber dieser Abschnitt ist einfach nur nervig zum künstlich in die Länge ziehen. Ducken wir uns mal und schauen wir, ob uns. Na, sagt uns net. Ja, wir kimmen da jetzt wieder zurück, wahrscheinlich oben über die Treppen heim und Da blinkt was vorn. Natürlich lauft er jetzt da rum, weil wo sonst? Flo, merci dir für deine 5,99, Küsschen aufs Nüsschen. Da gibt's einen Überstundenzuschlag und eine Erschwerniszulage zwecks grottigem Game Design. Das, ja, mein Gott, das kennen se halt net. Wo is er denn jetzt eigentlich? Okay, er geht. Passt. Pissen wir uns. Ja, toll. Mei, außenrum. Mei, bist du ein Arschkind. Wolle! Natürlich is da jetzt zu. Flo, merci dir. Was soll denn das? Mein Gott, was is denn jetzt? Wir kommen ein Spiel am Schluss raus, so versauen, sag. Alter, komm! Eins, zwei, drei! Wo? Für was genau haben wir eigentlich das Messer zusammengeklaubt? Busen! Zitronen, merci dir, der Jumpscare am Ende war Karma, weil die Game Mechanics so geflamed hast. Wahrscheinlich. Was, jetzt geht's wieder? Können wir nicht wieder zurück zu dem Kasperldeppen und im Kreis laufen? Kann ich? Hallo? Oh, da liegt das Brecheisending. Das nehmen wir mit. Das is aber hidden in plain sight. Warum is denn das auf einmal so bunt da? Ich mag was Buntes. John, hey man, calm down, I'll help you out. Er lebt noch? Hey boy! Ich hab grad irgendwas drücken können, ich hab's genau gesehen. Oh. Also, hey. Was is mit dem? So. Ja, mach halt auf dann. Ich versteh nicht. Wird irgendwas komisch? Ja, und jetzt? Ich versteh nicht. Ich versteh nicht. Du brauchst en Schlüssel erscht. Ja, aber wo soll denn der sei? Der wird aa net in plain sight da liegen. Kann ma da wieder zurück? Ma kann aa nimmer zurück, aus. Der Cassie. Dinger da sind auffällig. Oder tut sich nichts. Ah, warte mal. Na. Haken an der Wand? Was is denn da ein Haken an der Wand? Bin ich blind oder was? Ach, da! Ich mich gar nicht mehr auskenn vor lauter Behinderung. Vogel im Käfig, sie haben Peter gefunden. Jonathan! I found the boy, Peter. He was alone in that room. Peter told me that there were two more children. I couldn't find them. I couldn't find JJ. Phil hid information about where he hid them. Maybe I should try again. I'm sure I can find them. Bitte is jetzt gar, ich kann nimmer. Die ersten 2 Stunden von dem Spiel haben mich dermaßen gebrochen. Creator. Right now it's not necessary. We are at impasse again. Phil is not as simple as it seems. I have a suspicion that otherwise, let's leave it for now. We are starting the next system startup. Kann ma jetzt bitte endlich ins Bett gehen? Bitte. I'm gonna die. Some places never let go. Manche Orte lassen dich nicht gehen. War nie treffender. Ja, Birger is net müde, aber Birger is fertig mit der Welt! Ach, Mann. Das is der letzte Akt. That boy, his name was Peter, was special. He would never hurt him. I would never hurt him. He was lonely like me. The man he called his father was a monster. I wanted to save him from this world. Are you starting to remember what you did? Da waren wir schon mal. Oh, ich kann aa nimmer sprinten. Bin ich gespannt, was uns jetzt noch mehr aus dem Leben fickt. Ich hab gesagt, mir spielen mir das heut fertig, dann spielen mir das heut aa fertig. The flashlight doesn't work. My order has arrived. Das haben wir doch schon mal gehabt. Das is der Start wieder. Jetzt halt. What I'm doing is not real. There is no time machine. But where is the reality in which everyone is happy? I'm confused. I can't take it anymore. I brought friends from him and brought a lot of toys and food. I wanted to be a real father to him. He shouldn't have felt bad and he was happy. I did everything for this. The other kids were misbehaving and I had to calm them down. I don't understand why they call me a maniac. Kids love the clowns. Ja. You've been silent for 20 years and you still think you're innocent? Show me where the children's bodies are hidden. Wo zur Hölle sind die Kinderkörper vergraben? Kinderleichen, Entschuldigung. Schuldig. Ah, jetzt funktioniert's aa nimmer, weil er en We have reached an impasse again, are starting another reboot of the system. Wir haben irgendeine bestimmte Passage erreicht oder irgendwie so ähnlich. Wir starten das System neu. I had to fix it. I tell you everything. Ich hab's richten müssen, ich hab's in Ordnung bringen müssen. Ich werd alles erzählen. Defendant Phil Harris was sentenced to death by electric chair for the abduction and murder of two children. Court decision. He moved the bodies many times, trying to hide them. Eventually, they were found on the territory of the house. Harris buried them in the place where the van was standing. The third child was saved. Der hat's die ganze Zeit unter dem Trailer vergraben gehabt. Also unter dem, und da wo wir waren, das ist das Haus, rechts daneben, und da ist der Wohnwagen. Court decision: During the investigation, the pilot project Golden Egg was involved. Thanks to him, we got recognition from Harris. In the Golden Egg, we discovered that Phil Harris suffers from multiple personality disorders. His mind divided into two different people. Ich glaub, dass die Story dahinter, wenn ich's besser verstanden hätte mit den Namen und so, dass das richtig gut ist. The depressed Phil, who withdrew into himself, thinking that he could prevent the death of his family, and the dominant personality of the clown, who had not manifested himself since childhood. Also einer von denen ist halt schizophren, der hat Kinder umgebracht und es war der Phil. Aber gleichzeitig der Henry? Creator. Since the clown controlled him in real life, I think the real Phil helped Jonathan find the place where the children were hidden. Wer ist denn jetzt der, ach, der Jonathan, Emma, wen haben wir alles? Und das ist was, da hab ich schon immer Probleme zu folgen. He couldn't fix his mistake, but he had to help those families. Am Schluss hat's leider Gottes abgebaut. Leider. Dennoch. Schluss. Oh, jetzt weiß ich, warum's geruckelt hat, weil ich das Spiel zweimal aufgehabt hab, glaub ich. Nein, war nicht. Nicht vergessen, wir haben hier ein Indie-Game vor uns und die ersten 2 Stunden oder die ersten 2,5 bis zum Clown, ab dann war's vorbei. So, das hat's kaputt gemacht, so ein bisschen. Birger, zockst du alles September the 7th? Jawohl, das werden wir tun. Sehr wahrscheinlich. Ich weiß nicht, ob wir das in dem Horror Oktober noch schaffen. Aber nächste Woche machen wir das gleich wieder. Hanuta, merci für den Zwickel. Kleinen Überstundenbonus. Ich hab die Alerts ausgeschaltet vorher. Wieso werden die nicht angezeigt? Weiß ich nicht, was da los ist. Ich tu mal retriggern. Werden schon wieder nicht angezeigt. Warum werden die nicht angezeigt? Weil sie hinter mir sind. Warte mal. Machen wir so. Jetzt halt. Hanuta, danke schön für den Zwickel. Jetzt halt. So, Leute! Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Nicht vergessen, wir haben hier ein Indie-Game für 5 Euro vor uns und für das sind die Spiele unfassbar gut gemacht. Teilweise besser als große Horrorspiele. Auf Dauer, ja, war ein bisschen ein Jumpscare-Fuckfest. Wer viel Horrorspiele spielt, irgendwann funktioniert das nicht mehr. Darum werden wir auch nicht die nächsten 8 Wochen Horrorspiele spielen, sondern das hier ist Woche 3, nächste Woche ist Woche 4 und dann ist sowieso Alan Wake 2, dann ist Schluss mit Indie-Games. Wir machen mal das am Mittwoch nochmal und nächste Woche nochmal. Und dann ist Schluss damit. Dann kommt sowieso schon Alan Wake. Da werden wir am Freitag in einer Woche auch direkt starten damit. Und ansonsten hoffe ich, Sie hatten sehr viel Spaß. Ich hatte Spaß. Auch es ist immer ein Hassfest. Und es geht nur eine Zeit lang gut und irgendwann bauen die Jumpscares ab. Am Schluss außer dann auch. Aber der letzte nach dem Clown, der hat mich erwischt. Mist, Motherfucker. Der hat mich nochmal erwischt. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Es war mir stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, und ich hoffe, es hat Ihnen gefallen. Was ich eich auf alle Fälle noch schnell zeig, bevor wieder alles in Arsch geht. Hoppala, da muss ich zuerst, Achtung, YouTube-Chat aus, den hier. Schluss jetzt, was ist da wieder? Dieter! No, oh, dem Dieter müssen wir noch schnell die neue Mitgliedschaft tröten. Dieter! Merci für dei Mitgliedschaft, Küsschen aufs Nüsschen, Bussi auf das Nussi. Welcome to the squad, Dieter, ab in den Chat, habe die Ehre, Dieter. Semmelknödel, noch zu solch später Stund, Dankeschön, geht's ins Betti, 10er ist zu viel zu dieser späten Stunde. Mir sehn mer uns am Mittwoch mit Paranormal VHS. Das ist wahrscheinlich genau dieselbe Kacke, wie die mer heit gehört, bloß ohne Verfolgungskack. Steve-O, Dankeschön. Servus Birger, was ist mit Project Nightmare? Das ist das mit der Action, Rosi. Das hast du, glaub ich, bloß einmal gespielt. Project Nightmare? Kann ich mich nicht mehr erinnern. Steve, da kann ich mich nicht mehr dran erinnern, was du meinst damit. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht, muss ich überlegen. Dankeschön, Schluss jetzt! Und bevor's eich schleicht, aufhören mit der Donaterei, meine sehr verehrten Damen und Herren. Achtung, wo ist denn, Achtung, YouTube-Chat aus. Cam drüber, damit man mir sieht. Der Chris hat uns heute etwas gezaubert. Wir haben endlich ein Merchandise-Motiv für den Hosenunfall und Horror Oktober. Um den Horror Oktober würdig zu widmen, gibt's wie immer bei mir im Shop, gibt's als T-Shirt, gibt's als Poster, gibt's natürlich auch als Pulli und als Babystrampler und was weiß ich was alles. Ich hab mich riesengroß gefreut. Ich hab das heut nicht an, weil das heute frisch aus seiner Feder gekommen ist und ich das heute frisch als Merch zusammen da hab. Ich hab's selber erst bestellt. Ich hab's wahrscheinlich sogar am Mittwoch noch nicht einmal. Ich hoffe auch, das gefällt euch. Vielen herzlichen Dank an jeden Einzelnen, der sich so ein Ding genehmigt. Küsschen aufs Nüsschen und das war's auch schon wieder. Ja, nicht wundern, hoppala, jetzt hab ich mich weggemacht anstatt. Moment, Moment, Chat wieder drüber und das wieder drüber. Passt. So, ich hoffe sehr, es gefällt euch. Nix Hosenunfall, wir brauchen a Warleck-Merch. Stimmt, das gehört eigentlich auch ein bissel drauf. Das ist richtig. Gehört eigentlich, ist seit Anbeginn der Zeit so. Ich hoffe, es gefällt euch. Ich geh euch natürlich nicht lang auf die Nerven mit solcher Werbung. Es hat eh schon lang kein neuer Merch mehr gegeben. Dieses Jahr ist der DayZ-Merch ausgefallen, den's in den letzten zwei Jahren gegeben hat, über den Sommer. Eigentlich wollte ich einen Diablo 4 Merch machen, der ist auch ausgefallen. Und seit letztem Jahr, seit dem Jahresmerch hat's kein neuer Merch mehr gegeben. Hab ich mir gedacht, weißt du was, das ist der perfekte Zeitpunkt. Er ist ein bissel knapp auf dem Jahresmerch drauf, aber weißt du selber, es ist. Weißt du selber, wenn ich's nicht jetzt mach, wann soll ich's dann machen? Hilft eh nicht. Da werd ich euch im Horror Oktober am Mittwoch, nächsten Montag und übernächsten Mittwoch noch ein paar Mal auf den Sack gehen damit. Werd nicht helfen. Geh, scheiß auf Diablo. Du, morgen kommt Season 2, da bin ich gespannt. Wenn die beschissen ist, dann ist Diablo gelaufen. Das sag ich dir, wie's ist. Bloß die letzte halbe Stund gesehen, aber hat gelangt. Oachkatzel, du musst dir die ersten zweieinhalb Stunden anschauen. Die waren furchtbar, die letzte halbe Stund war nicht so geil. Sag ich dir, wie's ist. Dankeschön für dein Zwickel. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Jetzt haben wir über 3 Stunden reingedroschen. Ich bin total im Eisch. Im Eisch. Ja? Hashtag Eischkatzel. Schleichen Sie sich davon, ich wünsche euch was. Ich bin total durchgeschwitzt, Alter. Es ist jedes Mal dieselbe Scheiße. Wir sehen uns am Micker. Küsschen aufs Nüsschen mit Paranormal VHS und wer da nicht einschaltet, der ist einfach selber schuld. Wir waren heute wieder richtig viel Leut. Grüße an den Nachschau-Squad. Danke für die ganzen Donations, danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, da waren nicht einige dabei. Danke für die ganzen Resubs, danke für alles. Danke für alles einmal an dieser Stelle. Und press Triple F für die Moderatoren. Und jetzt verpissen wir uns. Grüße gehen an den Nachschau-Squad raus. Schleichen Sie sich. Ich will nicht mehr, ich hab die Schnauze voll. Hobby! Und jetzt schaut's, dass das Land gewinnt, weil ich nimmer kann. Oachkatzel und Geibe für merci für einen Euro. Und jetzt halt Abflug, Alter, weil sonst